Kongo tukubamane. Eka tilokela tina tia mfumu. Tilokela kwa mfumu. Dibundu dia balongo, ti! Tiya! Ti! Tiya! Tukubamane! Ngeta! Ingeta, nzena Malanda Mandebeka mwe Kwimbi mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe. Mu kumira mina, yenge kieno diake. Yenge! Kwambila, kwambila dieno. Tutondele. Mbote, mbote zeno. Tutondele. Nga tuyangaleno tufiawukidi. Tia mpika, tiena kia kimbangi ha kati dia beto bena Kongo. Nzitusu tibinda manenge mu baka. Ni bu sa ti, ni mvukila kwe tomba, ku salu, mu nkari, kansi babo, zaba ti lumbu tia mfunu tiena tia tinene tia mpika, tia butatu. Mvumbu mbi tiloni ngayo. Tala tieno ba West Africa, ba musulmans, be mu islam. Yafwana 12 heures. Bu kwa mumona ha zandu katekelaka. Bu kwa mumona mu boutique. Bu kwa mumona ka ntia wumbi. 12 heures nde tia dinga kwa musulman mu islam. Kumumona ko. Vendredi, à partir même 11h30, te 13h, kumubaka ko. Ntia kuma kena, ku mosquée. Bu bena ngangu zawu na mayela mawu. Wo ka bele ti mu nkinkili wo babingi bewo. Badingiri basumba lupangu batunga mosquée. Vula vula momo mazandu, ba beto mazandu bavulu kwe teke. Tabi wo, tizunga wo tia zandu wo, batungaka mosquée. Ngati ntangu yo bifwana, bala bavutu kwenda mala bebaki camion, bebaki, bese, ntinu. Buna ka busi bu katali kala ba vieux ka bemana kota mu kati dia mosquée. Bamana sa assemblée bizi vutuka. Bantu kwa bena ka batuka ku zulu ko babwiri. Ka batuka ku nsa mutoto ko badukiri. Bo basumbilaka tupangu. Bo batungilaka zi mosquée. Bantu kwa bena. Mpasi zena bawu, ni zena beto. Babingi mpe bandombi kwa bena. Luzolo kwa basa lwa ntima. Nsamu wawu kwa babakula. Tala bimvwama bibaka ko, bungu luzolo basa. Wo tekela tokolo baka, dingiri mpe kasongela mpanandi nzila, ngati ani mpe kabaka. Beto bu twe beto batatu tubakiri tulendele, wo ta kwiza kena na kani tima ko, tuvokase mipata, ngati tahana mpe kwe, yandi kaba bonso beto. Luzolo kwa lwa mutima basa. Ni lo lukondo ko kwe beto. Ka pele ko kulwena. Bungu luzolo lwa bantu kata bantu. Beto tulombo bia sarilaka. Tatula nganzi ku mitima mieto. Tatula timbi ku mitima mieto. Ntia tulombo lendaka tezo tia wuti. Ambo yandi ni nani? Ntia kata zolo songela. Ame ni yokele. Ame kwa nze bubu. Ambo tala me kani. Tamana bia lenda mu katula. Mbo tumona ti tio mpandu ze neto. Tio bamvwama twena. Ni bio ka bitukangaka nzila ka kuna miole na mitatu. Même bakwenda ku l'Assemblée. Ba Congolais kwa bena. Ndombi kwa mpe zena. Basarilaka luzolo na mayela. Mu yirika bima bio balendi vukila. Ka beto na beno. Muntu kuma ni kuma kakwenda samu kalemba nawo, enda ku bangunza. Tima ni tima kalemba na, enda ku bangunza. Ku bangunza batambika. Ambo babeni bangunza nti balombo lendela misamu miawu. Batuka ndambu na ndambu ku bangunza, ka babeni bangunza ka balendaka ko. Dide dia bwila, bungu luzolo lwa mutima. Ti twasarileno ngo, ntia bizi kutuka na kumira mina. Batele bu wa ntete, twavilukeno. Bungu tamana viluka, mbo tuzaba mia mibote na mia mibi, mia kati dieto. Mia mibi mbo tuzaba mia nwanisa takatula mio, mia mibote mbo tuzaba mia simbilila, bungu ni mio tuvukila. Mboko, batele ti luzolo lwa bantu, bu mana zolo bantu, kuvuta bayirika misamu mia mibi ko. Wo wuzolo lo kuyirika nsamu mbi. Sunga kalendi kumu sungika. Bungu kata bantu, mbo zaba tunga na bantu, wamana zolo bantu, mbo zaba tunga nawu. Nge kuzolola mbwa ko ya twila. Atu. Wamana tula mbwa seke ya zololo. Bungu dikila fweti ya dikilaka, kutika fweti ya kutika bwabansoni. Zolo, zololo. Ambo ka mpangi'aku muntu. Bwena bo tala wamusingasila luzolo. Bu neti lwa salasanaka. Muntu nene mu kuhana nkama. Mais luku hana malongi mama mbote. Tima ta zolo nanguna diama tiena. Lendi kwizi kubakisa mu nanguna tima tio ki ntwala. Salu kati salaka tia tinene nge kaka yandi wizi kuyika moko kubakisi nga tolo mutu mu mona mpasi, mpangi'aku muntu. Kâ beto na beno, luzolo mu singana lo, ka kuhana nkama ya ntangu zazansoni, bu ka kazaba ti yandi muntu wena. Bu kalomba bâ na nkama, ntini kwe sala kuna, ntini bakila kuna. Ka zimbakane ti mu luzingu biabingi bitombanaka. Dibundu di dia beto na beno. Peleko mpeve ya beto na beno. Twasileno yo ngolo. Ka tabele ti mu lusansu lweto ko. Taseno ngolo, takala mu lusansu lweto, tabakuleno lo, talandeno lo, na tasarileno lo. Lusansu lu nti culture eto. Mwena na miamingi, na biabingi. Bimvwama bia mu kati ya lusansu lweto batêle culture, bia kimpeve na bia kinsuni. Taseno bia ngolo bu tabakuleno bio. Ngatu taniakineno bio. Tasungamaneno nguria sungamana kinlongo kieto, kinlongo ni kimpeve kieto. Bisimbi na bisimbi. Bu luzonzela masangi ma manene mu ntoto nsi wa nkaka. Ku Kongo, ku. Luzonzela la forêt de Mayombe. Ti ku le nord. Bu kwizonzela Bangu. Yeka kwa le Pool Bangu. Tala kuri lambuki. Masangi mamingi, masangi mo mena mpe na bisimbi, biena bimvwama. Ka bimvwama nti tusilaka. Bia tinsuni batuyimine bo ka basi timfuna. Kaka ni bia kimpeve. Busiri bisimbi bina. Bandi kwizi kutubakisa, kutuzonzela, kwizi kulwengesa. Jete ti kuna sangiri neke. Ni nduko kabaka mwa ti. Bu kwiza teka mpe, ntimvwama tia nge mpe ni wo ti, tibawuka. Peleko, ende twa bembaka ya neke, nsengo ane ti kuna bu kwe tsaba, kwe tsaba, kuna bima kuna kaduka biduka. Bungu, tintwari kuna na bisimbi, bine bina bianaka bweso. Ka beto mi miamiansoni kani. Bamana zonzela océan. Bamana zonzela nto. La mer kwa yilembolo ko beto, ka océan kuyi. Ka beto tala océan na la mer ni kwa beto. Mani moko. Neuf affluents zena eto. Rivières za zinene, zi bidi lembo sikaka mu siwu za kwa zina, za mvwa, za neuf. On a neuf affluents. Ba Maduku Tiekele kwe compter pele, ba Malari Sommet kwe compter pele, ka ba nani kwe compter pele. Za vwa nto. E nto zina zena mpe na bisimbi. Bu takatuka mu nto mo za vwa. Madianga mele beko, lac zele beko. Za zinene mpe, zena mpe na bisimbi. Wele bonga nto ya nene batêle ti rivière, le fleuve. Batêle le fleuve. Deuxième fleuve au monde. Tout puissant. Deuxième fleuve tout puissant au monde. Yi ya beto na beno ye haha. Wuni bandumuna ntini haha ta, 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 nzele dia plongeon. Ntini wuni saka bandumuna ha te bu nukwe dia plongeon mbo butu moba. Deuxième fleuve au monde. Océan, nto ya lubumba. Ya yokela mpe kwe beto. Mvula zinoka bubu, ntabu zizibuka kaka zaka tina tu, tina zo. Mamba bulumuka, bulumuka. Lwalonso mpe lubumba. Bu vulu tima, bu tima, bu tima, mamba mpe duka ma, duka mabaka. Lo mpe lulendo. Tele na bimvwama bia mpila yo kanti tabasila. Beto gouvernement ka tuta tala. Beto, le gouvernement, c'est un cercle de réflexion. Me ta landa? Ngeta. Cercle de réflexion kwa yena. Yi balendi soba ntangu ka ntangu bungu mu monde yibaka. Tout Congolais ne peut pas être dans le gouvernement. Ambo ka nge bwe Congolais mu ngangu za butuka naku ntia énergie dukisa bo silaka zo exploiter. Nge Congolais kuna mu gouvernement. Ka ngangu zo zena naku bo sarilaka zo, ngati kata dora wubutukila bara di bote. Ni muzolo te butiti. Wo ha wenina, bo bu tabakurila ni bo sila. Beto tubanza sambila. On croit seulement tu seras sauvé. Tu vas croire en quoi, tu seras sauvé comment? Na kwizi kusa sauvé. Mu nti ta sila croire. Allez, bu petarelaka ku nzo ni mo ka sambilaka jeûne et prière. Eka mi diaka mi kubata na colopathie kwa bela, na estomac kwa bela. Weke ta bata nti baka. Sambila, sala, sala, sambila. Ntia salu bindamane mu sala. Bwe fweti sambilila. Beno ta landa? Ngeta. Ntangu zakaka mbo ta sambila, tisambu tiaka ti ta tula kani wuma ko. Moro ti nge ta kwe zonza kwe chinois. Ah, tata chinois, me bu nsiri bo mpasi ziyokele ka mbake sani ndingila ti mwana. Te bu kata kuyula nga bo tata. Yandi bu kata zonza nge kuta kumu wa ko. Ka luta wisana ko. Ka nge ni ko yandi ta kwe yawula ka ku bakisa. Ni bo ka ku bakisa. Ntama na fukula buri yoka nwana ka lunwana. Bu nge mu kazonga wuta kwa ko, kuta bonga yo ni ya. Lunweni kwa ka mpamba, ha? Mpamba. Ka tala zolo wa lomba ko yandi. Toko dinga wazaba zu. Yandi. Bu luzabasana mazu. Bu luzaba kabasana mabanza. Bu luzaba mpe salasana. Bu tubongele mwe bu mu administration. Mu tala RDC mbila. Tabwa sa code ya 00243. Muna RDC mu ta mumu mbila. Tabeka sa 00242. Tala code yo kusira yako ashiki. Ya. Bio ni bia tinsuni code zele bena. Kimpeve mpe code kibaka. Nge bobu we wo code aku ye, naku na tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tata na mama Masema Ntoto. Nge code naku ya tata aku na nguri aku na nge. Yo batâka ti nkumba nguri le cordon ombilical. Tubongelaka mu mamba. Mamba ma tata mele zakala mu mamba, mazaka ma madika mane momo, madukisi mwa tima, cordon yoyo, ni yo tabela mu lwata batâka ti, mama bu kata kudukisa, mboko mama bu kazebi ti, bima bibi ko yandi na bakila bio, bina sebu, bubu ndukisi bika, tima tio tieka tia beno, bole, tima tio batêle na nkumbu, ntiani, mwana, tia batâ ti tata na mama Masema Ntoto. Tata bu bange kaka mbo baka mwana. Katu. Mama bange kaka mbo baka mwana. Katu. Ka kintwari kio ko, code ya nkaka yo kati na kati wawu. Mio miamiansoni ka tuza, crois seulement tu seras sauvé. Kani tima kuzebi, ha? Tio ko. Yirika buna, busa busa. Bio bilembo vokanaka mbo kwe vokasa. Tio ti ka tivukila mbo sa tia losa. Allez wele bonga tuna mbo ko hana kani tima. Bungu ti ngandi ni hana kavukiri. A code andi ki nandi. Ntia kavukiri ya. Siri manipuler. Siri on exerce code andi. Wuka connecté, miamiansoni mina mimuturiri, zibukiri kwandi. Parce que mwana tâ ti, a toko ta sambile, me ngunza, mpeve ngunza yisalaka na mboka hana. Nge bwe ngunza muna ka ta kwika, ta tana, wo wa mene we. Fila kwa ta sambila, wuka connecté. Bwana baku bwana, zonzela baku zonzela. Ka zo mbazi za misioni zena. Nge ngunza na batatela, ambo ka bwe ntia bidimbu biziri nandi. Ambo ka bwe mpe ntia nsambulu ka kwiza. Mele ta landa? Tamu baki ntwari na yandi wa misioni nge ngunza. Tia lomba code ya universel. Yo ye mu bumpungu, hein? Tia bingula mpeve ya nlongo. Ya yo yina kena na frontière. Me ta landa? Nga mana zonzela kingunza. Kingunza code andi ye nandi. Wamana zonzela christianisme. Christianisme code andi ye nandi. Wamana zonzela islam. Islam code andi ye nandi. Nsangu mabuku mamo bayirika bo, yo mpe ça fait partie ya code awu. Bo ka wuta simba buku dia wudio. Bazebi ti wu wuna wa beto. Me ta tomo landa. Beto bu tatiri ka tadukisa ti buku ko. Code ya beto ka tudingila ya mu buku ko. Bungu buku ni nti? Mikangamaka ntoto, mikangamene ku mazulu. Misutukiri ku mazulu, misutukiri ntoto. Bungu beto tasongela ko tata, tata beto code yi tusolele. Ba Congolais, code yo basolele 00242. Babakeni yo, basongele ko babansoni, bazebi ti ba Congolais mu 00242 babakila. Babansoni bawurumana zaba. Tabila songela yo. Bungu tala ka lusongela yo ko, bantu ka balenda ko mu lusa joindre, bungu code yo lusweke. Kani téléphone aku wa yawu. Code yo nge beni kwa zebi yo. Ni baba bani baka ba mu mpasi. Kusa ta mbila ko. Ka mana ya songela muntu atêle ti ngani code ya kazebi. Buna ka bu kasa code yo, yizibukiri communication yo. Tabi wasongela ko muntu. Wamana ta sa individualité, buna ka bu tamanisa mpe miamiansoni mpe misukiri. Téléphone zibaka na empreinte digitale. Mu empreinte aku yizibukilaka. Ka kuna muntu ni vutu ya zibula, ni vutu ya sarila. Tabi ni nge beni. Ka nge beni kuta vutu lenda. Égal mawembe. Ni bu sa ti 1 million wasumbila yi téléphone. Ka mu empreinte digitale yina minaka. Yo fwiri kwaku, ka kuna muntu bonga yo. Ni kaba mfinangana, kaba mwana aku. Wombela yeka, wombela. Diambu eti la karisa kuna kwa bangangangu, ha? Bavutu zibula bakatula bitini bina. Mboko ni sala sala tala kani kabu, baku. Mu kimpeve mpe ni bo tubela. Ntia batâka ti, tata aku kwa nguri aku kwa lenda kuhana lusakumunu mu sangavulu. Tala tata aku ka kwena nzila ko, mwan'andi nkazi we ko peleko mpangi andi. Teti yandi, a tata, yandi kakwiza, aka nge tata, a nge yaya, a nge ngwa nkazi. Bani bala basa kutu sisila, bubu mpasi bekena. Tokolo lomba yandi beni wasa sisa bala bo. Meno ni tingandi, meno nzeka ta kusa reproche mu ntangu yi bungu nge kusiri koko. Nzololo mimi ntama lomba, na mi ntama waya, mu bala ba, mia nunga, na miendi ku ma ntwala. Yandi kuna mwela wuna kuna ku wena. Nsambu tio waka, watio salaka, sala, mbo ka kwizi zonzela mu nge. Ka nge kuna na code yina ko. Sa tata kena kawana mu sangavulu ko. Nani ta landa? Sa tata ni kudikila, kufutiri lukolo, kuneti taka ntia kuma, ka kena kawana mu sangavulu ko. Bu ka kena code ko. Mama, marâtre. Lendi kudikila ku sentu kurikiriki miamiansoni. Ka kena ko kaku sakumuna. Mais tusuni kwa kani kubanzila. Bungu il n'y a pas de lien du cordon ombilical. Me ta landa? Ka nguri, mpangi ya nguri yaku. Ka yaya kanene, kanene, kanene. Lendi kwana mu sangavulu, bo kata lomba yaya. A bwabunsoni. Bungu tikwabi timosi benina. Code mosi bena, ya kintwari kia kanda. Tia bata ti kanda kanda na mu kumandi. Bio biabiansoni tamana belo saka tuzebi biabio ko. Tala bu tatika mora nkongo ya sika nkanda, mamba. Yabakana kwa tata ko yabakana. Bwi kwende kuneke, yivutulu kale bwe, ni wo ka yabakana, ka nge wuna kwa tule kuneke. Abwa yaya. Tatika ba mpuku nuni. Tia kanda kina kata zaba, ka kwenda kwa mpuku. Bu ka beto nsala zi bana tupulunga tuka pulunga. Ka kwenda kwa nuni. Bu ka beto meno ma bana, kituka. Ka wuhombele ko. Nsangu, batama kututêla tabâ na luzabu. Miamingi batama kutulonga. Bawu bayiza kutuvwalangasa ndunzi bayenda kwawu. Ka basasisa mbwa zawu za mbingu. Mbwa za mbingu, nioka ni za mbanda. Mbwa zawu za mbingu zi kubasarilanga. Moro ti ni wo kwa bena nge, sumbiri lupangu, tungiri biabiansoni, siri bibulu koko, twila batwilaka nge ku bako ko siri sisa muntu kukerelaka bibulu mbwa mfuta kwandi. Yandi ko na compte rendu. Verger kayirika biabiansoni muntu koko équipe verger zawu zo. Mbwa nga na compte rendu. Munu tieni me yandi kwe saririki. Kuna wawaya mabanza ma nge be. Kolo mabanza ma nge be, lutoko masongela ko yandi singasaka, singasa, mbo beka yoka talakani kabu, bako. Mboko nioka zo za mbalu. Ni bio batula ti biko kutumwisiki mpasi. Takaleno mu beto kibeni. Tatitombeno, tatidingeno. Lusambulu lufweti baka mu originalité. Beto na beto tika kwa ba pirater. Kani mu banza kwa ba pirater kwa lulu. Kala lubanzilaka mazuma beno beno. Bia biansoni beno beno ka bia sala, ko kuta nge ba kutula tuso dio kundu. Dio Satana. Tioni tia nge beni tiketi vukila. Bo ni bo kabela muntu wa lusala ntoto. Ka bio bita sala kimini mpe ka bita lutulusa kani kuma ko. Tadingeno mpeve ya beto beni. Bu ta kwenda ku mamba, lomba bisimbi bia mamba. Tene mene bo be makeri ka mene bo nkeko ta sala kintwari. Mu mpasi twena nzolo ta bambulu kwa kwa ta sano ebu, ebu, ebu. Kanda kululomba mpandu ko. Kanda lomba yimvwama ko. Kona batela nsamu mi lombo ludelakana. Nge balomba ti luwawu ni ntama lomba nsamu mia toma. Bu kwenda ku mabenga. Ni diadi mosi. Beno bisimbi bia mabenga. Beno lo mu nsalu zazi bote. Me nzololo, nsamu wena nani ta diata ta senda tilebu. Wele ku sangi. Wele ku mongo. Wele mo mwamwansoni. Bu kota ku bitsinda. Beno babansoni la foko kana ko ntima mbi meneno. Beno na ntima mbote, ta beno kintwari. Ka mu sala salu tio, toko ba verela nge beni. Bungu bu kwenda kwani bo nge beni disu ku nsalu kaya, beka kutiona bisikoti ko. Oh, mvutu kele diake kuneka bokele bwana kuna. Bungu luwawu no ka lubela ko. Wele vundu muna misamu ka lomba na mi maîtrise, mbibuke mu landa mbalala, ni mo ka kwe lole. Beri ta landa. Ngeta. Nsangu mbazi zakaka lubingula kani zo bingula. Bantu kata ko mona bata ko lwati, mutu wa tata lo wena disu lumosi. Aka beno ntonga za lunga za nene. Me mosi wa ku nza tiyuvu. Ambo ka bo zabiri matu yo, me ntele, ah. Ka nzebi ako, eh? Me photo mono kani kwe moni. Ka nzebi ako tala mpe ka ntiaka taka sila vivre. Ka ntia mbandu mpe kaba. Me ka nzebi ani ko. E muna mbandu ne kaba yandi ngana photo ko zaba mpe, eh? Ka nzebi ako. Muntu na kana mvutu nandi, ah, j'ai compris. Tala watele woni muntu wa ntete wabâ na mpandu ko beto. Mbo ka photo na mbaka yo. Leta ko lwati nga mu médaille. Peleko yisini mu kati dia nzo aku. Me photo tata Ndembe kamonisa bungu tata photo kabakusu. Kabakusu yiri nandi, tinti diri, tiana. Kanga bakukeni, tela ni photo ya mama Nkama Mbangala. Batitse na kantia tima tio tia na mabeni mavu ma neuf. Ka photo mosi ni vutu mona mama Nkama Mbangala. Casque colonial ka lwati tu bakala banana mundele ka. Nza ta teko bo. Me tibeni tiena nani mulemvo wuno kampete ka wo. Bo biri tâka mabeni vwa, mabeni ma manene meri nandi. Kaka neuf ako. Ka vwa ko na un, deux, trois, quatre, neuf. Musiso. Ma manene meri, tabata, ah, ma mabeni vwa. Alors, beno lo ma dessin na ma vwa. Alors, siri mu nzo. Ntita za mbi ka zi lukotela. Mabeni ka vwa. Ka vwa ko, mabeni ka vwa. Oui. Vwa mabeni deri nani mingi, masapa meri. Lolo bonga diango mpe lusiri mu kati na nzo ni wala kadilaka ya Yezu. Na Saint Michel. Ka tsala ko, zo, ni code bata tadingeno nguria code. Bungu sa ritima tiotio, yo code ya nkaka ka siri. Bo ka bu lusa timinu mu tima tio, yandi kuna ni baka kata. Même chapelet zi ka zulu kwe, sa code ya nkaka. Mais dia mi mel ko lwasi code za nkaka zele. Bungu égrégore batâka za basiri charger bina bia bawu, buna ka bata sa bo na connexion directe. Beno ka luta zaba ko. Kuta sambila ni mpasi kwa zazingi lolo ka lola ni ntita za mbi za kukotela. Kansi ntita za nga wele vundumuna, kuta sa bâ na zo mayela. Mwendo buna yirika buna. O sa ka prière ya sa mpaka na wo ko. Bo muna kwa bimango biza. Yo yirika prière ngani ze. Intention zi ka sa mu prière mo zaze. Nguria code ka sa mu prière mo nge yaze. Mukanda ka bavuzonzekele ko, tanga kwa prière ya wi. Beno tiari tia nguria za tinga tieneno. Ambo sambu tia nge tia lumbu tsoneka tio. Batanga tio mpe bakaka. Baba sa kunsonekela tisambu mena tanga me ntambuli. Ni mulomo za musambila bini mini fabrika ni mina nita. Kuna ntuma kuna sambila yi bubu. Sa kwa prière yi. Wo tanga kwa psaume tingandi. Ko basonekenenge kuna ba. Nge tula muna ntangu yina basoneka psaume nge ni ya zebi. Yandi baka psaume kata buka baka nge ya zebi. Wo tanga kwa psaume yo. Mais beno nguria tiari tieneno. Lusambulu ka batumaka lo ko. Lusambulu mio mita kubumina mu mutima, ni mio zonzela. Ka beno bisambi kwe tangi mu papier. Ntia ta mona volangana ntoto kaka banza bo, nkembo bele kuna lusambulu tiki. Anti lusambiri kuna. Ntia mpeve zi lutwarisiki gana. Balutêla bu tieleka lubelele bantu. Kampe, mpasi mpe ka zita wa ko. Tuka tieza catholique wa ko. Mvula kwa kazi. Wani ntia wuma twena. Ba mission ba Marseille babansoni. Ntia nyenze tukwe mone. Kama kubenga, kwenda ku ngunza kampe ku kana mba kufuka mambu kampe ku wiri mwa luswaswanu. Kumpitiri bandamana. Tabeno bantu bena ntongwa za lunga. Mefta kwe? Ngeto. Ka tusala mu ntangu ya vutuka yina mwendo wuna ko. Ya vutuka se bu sa bu sa ko. Oh, ça c'est démoniaque. Ça c'est satanique. Ka tala têla mpe mu zulu diaku ko mpe. Voilà. Mu zulu nga kata wa têla. Bia bibote tabongeno, bia bibi. Ka tuwiri, ha? Ngeto. Ka luna ni nionge mu bu nsana. Ka luna ni diri mu bu nsana. Tati tata, ngana me wantambika ntoto nti mu kimona kwa mpasi. Muna muntu mfumu kena. Nge mfumu wena nitu aku. Nitu aku mu hana buzitu kwa bantu. Tabi watomo songela bumfumu bwaku. Beto kana bunkete bwa nitu aku. Bakwana buzitu bwa nitu aku. Kamba ka bakuzitisa. Bo tia beto ka lemvo na bamama. Beto kati mama yo tala bote nandi ta katula katula. Ka bu yala koko bwe nandi. Bo ntia buzitu vutu kwa. Ni ko bako batata. Tata bu ta mutala kutu gros na favori, gros, mais c'est ka escroc mwivi wena. Bo ntia buzitu bwa kabana. Kani bu sa kwa tika buti dini mono tia badiata. Ka bunsungu bwaku bwe naku. Bantu zita baku. Bunsungu ni tima ti yokele. Bo tata, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nge beni toko songela bunkete wa nitu aku. Bu longa bantu, nge beni toko bâ wa sungama. Bungu wuta longa bantu sungamana baku, sungamana mu mpila zazansoni, tadi ku bakila nkombo yi bakulandila. Ka bata dinga, ka bata ya baka. Nkombo ni faute, eh? Ka bata dinga, ka bata ya baka. E mulemvo ngati zulu nta zonza bantu beko talumbura wa. Oyo bazoyoka te. Yo nguria interprète mpe. Bayingi na wa ve. Ya kena bayina kena kuwaka nzinga ya muna kuzonza ve. Matu. Beto na wa. Tuko na diati. Ni muzolo te bu. Bawe bu ne batêla wo, mon peuple périt par manque de connaissance. Beno connaissance zazingi zena neno. Luzabu lwalwingi lwena neno. Ngangu zazingi zena neno. Biba beto na beno kuko na badingila mu kaminyo ko. Bo kwa bu tabâ mu kati dia nzo ta tula nsambu, nzo za nongo makazu bu ta tsamunu, fumura banka bu tala yoka ko baturisi. C'est-à-dire basampa bena dinga bakwe dingi. Ka bena dinga luvutu kwa badingiri kansa kuma. Ba bene bene kwa bakwe dinga ba basala na bakuntwari. Muna muntu, muntu kati yula. Muna muntu, muntu ndunzi nandi, mwela we nandi, beto na beto tuzabaka ni twe. Muntu na muntu esprit âme nandi. L'esprit ni yo yidingaka mu monde invisible, kwenda dans l'univers, kwe dinga bi baswamana, bi lemoneka kwa bantu babansoni, ndunzi kwe badingi. Ndunzi na nani basalaka tisalu tio kintwari, na mwela âme. Bo bu taseka âme yidukiri, wele ku recherche, tia tutâka ti yeka ndozi. Me ta landa. Leni kwe sa bubote, leni kwe sa bubi. Ka tala mabanza maku mu bubote kwa makwendele. Mwela aku bu duka, âme aku duka, na mbote kwa mpe ko bwabane, nami. Ka muna kwe bâ na pensée négative, âme aku bu duka, na mbi kwa mpe ka kwe bwabane nami. Bungu bwa delakana bifuni bwa ko vukana. Mwiva muna kwe bwabana mpe nani, mwiva tumole sa. Équipe ya mbote, hein? Tiyala kwe bwabana mpe nani, tiyala nguria gwinde ba gwinde. Ka nge yandi tiyala nge wuna tiyala ko, buna ka kwena nge, nge lembo tiyala mbo hana conseil. Ah, yandi wa bi, yandi kena, yandi faux master. Bela ka kubela. Bungu kope zandi kanga nzila. Wo wasungama, kalonga muntu nombula sungama yayina kwa ba, yayina ko. Ntangu bata kututêla, ti twa beno bisambili bia siki siki, bia makedika. Nkumira mina ntiaka tata tukweno viluka. Ntia nsamu ndendi banza, ntia nsamu ndendi lembo banza. Ntia nsamu ndendi dukisa mu nwani, ntia nsamu ndendi lembo dukisa mu nwani. Ntia nsamu ndendi yirika, ntia nsamu ndendi lembo yirika. Kumona nti bantu ba ku nzolo, bantu ba ku mbela, bantu ta ba sebu. Nge mona kwa ti meno bu nita sebu bunsungu bwani nita ma sa. Me ta landa. Mboko wo tala mona bunsungu bo bu ta ma sa nge bwa bubote tambula kaku tambula. Ludieti. Wo mona bwa bubi, bela kaku bela mpe mu bika kwandi. Bungu mona mu fundikila, kakamasa kaku kakamasa, ntamuna mu weyi mu tula ku vuta mwa tula. Bungu lendi baka nkesi, patakane. Lendi nionga, patakane. Ni yandi ku dominer. Me ta landa. Ngeta. Bu yirika kani, mu têla wo, nge yinda yindi. Tala landa ku landa mbo kaku landa. Kaku landa ko mpe, kasala kwandi. Beto na beno ntia tuko mona seneke mpasi za mpamba, ntangu za nata tulemba na bisalu bieto. Salu tia yiza butoka na kuta bumpungu tulendo, makwela kwa wuri singasaka, salu tia enda mu nzila. Bungu bu ta singasa makwela, ah, mama me kazola kuna sambilaka. Nsakale kwandi ku nzo. Kâ nge miela mia bantu ke tuvukusa ku lusambulu. Tata me kazola kuna sambilaka, na lambila kwa mu nzo. Nsakale kwa ku nzo. Tata Mpungu kutambika ntoto ntia mu kwe lambila kwa yandi. Ko ntia mu kwe landi kwa yandi. Dinga wabakula mia kutambikila tata Mampungu luse lwa ntoto. Nge wo kubandakana kutêle kaka mpe yandi nutusala salu ki twaka. Ni hana batêle kamana kubakula salu tiaku. Ni nge kata kwa bakisi, vutula matondo. Tala mana vukana salu tia nge kata tia bakula ko, kata tia kubakisa ko. Bu kwe ti vukane, ni hana batêle sa kumusisa, kutani kumulanda. Makwela mabâ kwawu, mama mbikuri tata, mbikuri tata, sinyakisi, o kadi, nsiri bobo, nsiri buti, bu kata muti ni kwenda kuna ntanti ni baka kuna. Nkama kata kwe dingila ku lusambulu. Eke escroc ko. Ku lusambulu kurisa kwa mpeve ta kwendela kuna. Nkama ya moneka matondo. Me lumbu ti me malanda bu kwisa lusuko meno. Ka ntuka mona ko tieka me mvukiri, ni baka ti milliardaire wena. Ka ntuka mona bimvwama biaku ko. Me nsamu wuzina kuno ntuku bongela. Tala hana ku ngana, tonda kwani tonda kama, ni ma, me kala sa ko ti ke milliardaire ka me mvukiri ko vindu ka mutoto, me mvukiri. Ka nzena kuna. Bwa bakila milliard zaku me kwa nze, ngati bantu kateka. Sambila tutoko, sambila. Tala bimvwama bia biduka matondo mami. Me lumbu tie kamana kwiza muntu kaka kani kuma kusumba, tuka kasumba dibundu, mu marbre tuka katungila. Nsayi kayimba kako. Ka bu kuntuma ta sala mu marbre, vutanu kunteseka nsayi kaka. Muka mwana dibundu kuneke, na yukunene, kune nga ubeleke. Hana ngena metu yaya me. Nta landa. Yiza bakisa bari bundu ngati toko no kuma twala, ntia dukisi mpata. Ka kudukisa ni mpata ngati ka bumbazi, bu katê bubu, oh la main qui donne, c'est la main qui dirige. Zéro naku. Nda na milliard zaku. Ka beto na beno bakaka teketa tutama teketa. Ni ka kwiza ka ntia misamu tambula, tamu tambula, bungu mpata mie nandi. Mpata mie ka sambila kwa. Me ta landa. Ngeta. Ntia ta wugumuka, ta mona mpasi zilumbu ka ntata na mambu ka têle, ka ta zaba kuma lutalamana ko. Ka ta zaba tima ti lusarila ko. Me bu bote na fwa nsatu lumbu tia wuti, mu makedika, nsambiriri. Kena baka 100 000 bakisi ngana na sa zandiri lumbu timosi dia 100 000, ka mpeve ani, yaka mu mpanga. Menga ma bantu meka ta tsamuke kuneka. Ka muna baba ko. Ka muna baba ko. Mu zulu nta wata, mbala ntungurula lumbu. Ni ba mvumi mbala wunda bisi koti, ka bu wiri tata. Ka bu bâ ko. Bungu bisambiri ka basala ko. Business ako bata ko sinete mu nkumbu ya lusambulu. Nta musi mpe no kwenda kawo. Nga ba mpeve mpe mana kota kwa mpe mu buzengi bwabu. Nza ya tanu kubanga mavanga mama, bena nitu na balembolo, nani tu, basa kopa ko. Ka buna baba ko. Ka buna baba ko. Lemvo eno samu ni me ka lutubelela. Kuna ni ka banda nti kutula ka uristan kore van bantu ka bika bikurula. Yo mbeta nti yena, ka ka mbakisa ko. Nge na mvuza ku, na mbi aku. Abe kusa kuna kwa. Aka bebe. Bika na nsaka ko. Beno sangura, ngona beno bu lwizila nlemvo. Me nguria nsamu nani ko beno. Zabeno nsamu mia mbote na mia mibi. Wo wuzebi ti me tifu tia tibi tie nani, enda ta nwana timpimpa na mwini. Bu zebi ti musamu wu ni wuvukilaka bantu, enda wasariri ngolo mpimpa na mwini. Mu ko wa nati, mu ko wa yisa, yiri. Kwa ta we. Ka beno vutu ta ti nsayi ndoko. Bu ta wona nsayi ndoko, ku ta bâ na nsayi ko. Wo mu Nzambi na Nzambi nga babingi twena. Mu ntangu zakaka twese mbi mpe. Kasa tisambiri tiena. Berger mpe yena. Ntwarisi mpe yena, ntumwa mpe yena. Tala, tawisana nlemvo. Kopo mu lusambulu ziwiri, ha? Ngeto. Kopo ziwiri mu lusambulu. Ka lusaka ni calcul za tinitu mu kati dia lusambulu. Bikula ta bikula, mazivanga ma tisuni ka kuzi matela mu mpeve. Dema dia dinene ta nata. Mu timpeve, mu timpeve, mu tisuni, mu tisuni. Ni hana watêla mwana bakala, à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Mipata mia nga mia César tumaka mi. Hana mi ku César mipata kata tuma. Kâ timpeve tia Mpungu Tulendo, na basantu bobo mu Mpungu. Me ta landa. Ngeta. Ka luhuna kani. Ye? Tala mweni zonzele. Ku mweni aku, kanga munwa. Ngeta. Kani tima ka tiku, katuka ko. Ngolo zingi ziyikama mu kati, nkayilu aku mbo ko wutoma vutu yikama. Ka bu ko kuni, nkayilu aku ni koka wukwe, wukoke. Ngeta. Wo ngati bazaba mendi. Wo ku preparela ko ngati bazaba mendi. Wo mintumwa ni me kwa nzokele. Wo ntwasi ni me kwa nzokele. Wo tisambi ni me kwa nzokele. Fois zéro. Me ta landa. Ngeta. Fois zéro, ku kwenda wuma ko. Kambila bakukambila. Tabatikeno mu sambila, eh? Ngeta. Mumosi ni fukisa nza, mumosi mpe ni kula nza. Nge mana bakula makerika. Mbazi zo za makerika zakala zuku zuku, zakalala, nunga, nunga. Ni ba mvita za makanda. Tata kubutiri, mama kubutiri, ka wena bakarisa ngo mu moyo. Tata, mama bakusele ko bavutu kudia. Ta kwa ti o. Tata nga wumbuta. Mama nga wumbuta. Me kuna ba bena tati menzi na butuka. Ngati ntu zita sala sala. Kabula kuntambila ngati la kunsa kwa mbizi. Nga mutiene bo yirikila wo. Kengi mafula déjà. Tata nuka sa kwa ti diana kabozana za kundu. Na mama kavuta kulenda. Kengi mafula. Bisambu kana badingiri kuma kaka. Kengi mafula. Même me bu nsiri buna mana tati, bala bari bunu nzaka vutu sietaka. Oh. Ambe beto tata nge, vutu kwizaka kwaku, nga tubonga malongi ma lusambulu nga tavu. Mamba ka bensa bitezo kata vutu kutu natina. Kani buka bata bantu asi baka ko toti, mama yeka kata ko dingi, keka ko SMS. E tata, nge malongi tulonga, kama kwela ka tutela kambila kwaku. Mama basa baketu mana basa. Ha? Ntwari sa kasunga mana ko. Kasunga mana ko. Mamba ka buna ka tata beno mondoro lukwa yendere. Ama buka, buka, buka. Abe zulu ka basala. Zulu lukwa. Twa beno bantu tabatikeno mu sambila, eh? Ngeta. Taseno bunsungu mu lusambulu. Mulemvo na ngati na mduka tata. Kani katu. Mu nzila mie? Ngeta. Mu lusarila mie mpe? Ngeta. Kama tuna mingi. Mu ngura nsamu ni mu sarila mie, eh? Mu wa mutu kwe kweto, eh? Zambi mutu kwe zonze kweto. Ka mu sarila mie? Ngura musamu nani? Me malanda allergique nzena musamu wa mubi. Bu tuzabasana, bu tulombo zabasana. Buna kwa nsamu mbi, buna kwa wuta yilama me ntima mami, mura me ba nwete ni timfina mu mutima, temina zaba ka bo ni sawu. Ngura samu ta kulute. Makutu mani ka nzola ka mawaka nsamu mbi. Meso mani ka nzola ka mamonaka nsamu mibi. Allergique nze musamu mbi. Me nzola sarisaka bantu. Me si ka nana tima ko. Ntangu zakaka bu nukuta, ah, tata, yandi nkamba ka tata, mba ka bu ka risi ko tata. Kutile ndo ka ntele ku ntima manisi. Kana na nkama kuti, ah, tata, bilinga kabaka nkama. Weka bu kupamuka wele baka nkama tele kupa. Me ta landa. Ngeta. Me beno muntu mu zaba ti muntu me kazolo kunkabila nkama. Faut kafiela mu poche. Mu poche ka kwani mu kazaba ti nkama ka kungena. Ntangu zakaka énergie yita bakila nkama kuta zaba ko ka nsa kuma yita tuka, kanga nyonga kwa ta kwe, nyonga, nsa ko lukolo kuti lukeke. Twa beno bantu, twasungameno, twabakuleno. Ayi ni mbandu ya salemba lule tata. Ayi ni mbandu ya salemba lule tata. Ayi ni mbandu ya salemba lule mpembe. Ayi ni mbandu ya salemba lule tata. Ayi Yini mbandu ya salemba luleta. Yini mbandu ya salemba luleta. Yini mbandu ya salemba lulempeve. Yini mbandu ya salemba luleta. Yini mbandu ya salemba luleta. Yini mbandu ya salemba luleta. Ingeta, bobu lumonanga, muntu wiziri nge mbala mosi sarisi kwa. Mwere ti muntu ta kwiza na mputa, eh? Yena tu fina. Kâ nge Bétadine kwa ta saka, wuka na ntina nti kwa, kengi sparadrap. Mbo ti masiri. Tuku mu fina, tufina to twe, nandi, ni bu kabulana kwa, bu tumana duka, bu hokotona, bu sa compresse ko, bu hokotona, bu hokotona, tia mu tula bilongo wasiri. Meri ta landa? Lusambulu mpe ni bo nzabilu. Bu bâ na nsita za zibi, mpeve za mbi, meni zo ni toko sa attaquer ya manima ni sasa bakusarisi. Bungu na mana kuboka kwa zulu na comportement kwa mbi bela kwa kumbela. Kuna na bele, kama zonza, kama ngolo kena, kana mwena kwa tima. Bo ta toko sa attaquer. Mwa virus wo, ni wo ko kumbelela, bu ni kusimba wo, nge nkesi ziku, bakiri wo kunzonzela du mal. Ka kuna tima kuna na bele, bungu virus yo bambwetele. Ka, katulesi yo kwa mboko, tala bu mwena bu tieleka ko. Tia katulesi yo, ka mboko mona bu tieleka ko. Bakubuka kumbuka ka batsubu landulu. Kamini gawo. Ani bo bukila ro. Tia miracle sawu. Donc, lemvo ni tokono mona mpasi tokono walde wo. A manima ngati bu tuka sambila, sambu ti titomene. Nge moko mvindu mena vida zele simbaka, après bakukana yaka wadia. Bunsungu busiri. Toko sukula moko matomo tsema, ni yaka bakukene wadia. Ewe. Ni sambila ni bo Nzambi. Ka lwe tata na mama? Ngeta. Sambila kwa disu ku nsaluka ya kwa sukiri, eh? Bubu kutusiri ko siku tutukusiri mbuzi ta, ha? Kwenda. Bila kwa batu bela kata beno makerika, ye? Ngeta. Tata Mampungu bisambiri bia makerika binandi, salu. Wo muntu wa verlan tatu tike nako. Muna ka baluku na bungu balutu asaba babibina. Muntu wa mbi ke nako zonzela butieleka ko. Kasi lwe delakane ko. Buna kwa. Nul n'est parfait sur terre. Wo ntoto wa masumu. Na wa sumu na wo. Ntoto wa masumu nga no dukisaka miti, mitambu tuti diaka. Na ndunda. Tala kalusaka na kandia. Masumu nge beni. Kawiri, eh? Ngeta. Masumu ni nge beni. Muntu wa mbi mpe ka wena, koko nsamu ka mi kayirika ka mi baka mia mi. Me bu ntama zonza bakansa yene, bakansa mia mbote tata, me bakaka dike bafwiri bele. Donc ni bo be bantu. Bani nani zo nani na muzo. Me mfweti ku luzolo lwizi, ngati bu dizonza kala waka, bo bu luwaka ni soba loka kwe, soba. Mu makanda batêle ti, muntu bu kiri, kani bu basungamane. Aka ka nsoko ma kata kwenda, kambe kuna kata kwe sambila. Ka ba lunongona lu sambulu. Me ntu vimbiri. Winda kwa te. Bo winda kwa lukandu bu, tari, bu, kunda, bula lukandu bula teto kalu, teto. Kâ nge sambila ku sambila mvu na mvu. Mu kanda dia moko ku mingu ni mikoba. Te ku kati kwa konso, ni ku soba kaka ni tima ti, musuka. Mbo ka bu ne ba lusambulu. Kani ku kati lusambulu kwa mpe moko ku mingu se ni mikoba bena bena. Bifu bia bibi. Ka buna bunsungu ko. Tambu le wure nani, ka nguria dia wure nani. Bungu tata Mpungu nani kabaka bantu basungama. Mbo ka tala ka balusungukila ko balukwendela ko mantwala. Ni bo bati tibutu ngwa tiena. Ka lutina kani mutantu, hein? Ngeta. Mutantu affronter bamusaka. Sungamana bamu, sungamana. Ka ba dio, wo ta ku kuma, tala ka fwatikila ku nge bata kuma ku, fwatika. Yandi bu ntia ngolo zi bâ nandi kata ku kumina. Nge nti ngolo nti zi ta ku manga na mutakama. Ta ku saka nge ngolo zaku mpe, zingi, ka yandi ta kwe dio. Kani ka bu ta bâ ko. Ni bu sa ti ku tatuka. Wo mandi tatuka, tala. Nge, tala nge wasala sala koko, meni kuna yiza. Bo ta mona ti nge tata, nge mama, mfina ngani aku, nge wele dinga la vie. Bu le baka salu ka ntia payer wele. Nwa ta mona ti mbata bâ ni ngolo ta sa, économie ya bâ yingi ngatu wa ta kanda dio, mbila, bilwendi kuna. Peleko sala wa bwingi ngatu bu kala kwa ta sumba lupangu tunga nzo la bâ bubote na kanda. Kâ nge kuna sala ta sala, anga mpe ntama yele, kala kwaku. Na kala mu kwiza, eka kala bia bu nsiri ku meka kwa nzila. Wo muntu wasungama. Après nge mpe keri. Mu tâ ti wo nguria mutantu wa nge wena. Mu tâ ti tala, kuvula no kunsakana ne, tala ka bo sasa kwaku, ka nsiri ko. Me ta landa? Mu têla bo. Tala munwa kanga kanga, zuna, zuna, zuna. Kuta bu lenda, kuta tala, kuta vila, kuta bâ ko. Saka bo sa. Mais te hana ni mwina ti busingane, ni koka, nkokela. Bonga décision. Mu timpemve ni diari mu c'est la même chose. Kavulu sakana mu funda, sa plainte ku Mpungu Tulendo. Sa plainte. Mu funda ku tribunal ya Mpungu Tulendo. Yi batâle justice céleste. Beno ka luzaba ko mu kaboli, kaboli sula. Bungu beno ku masumu le mu kwe tula kuna tina luta tina. Tia kubwila. Tia kubwila kuna nge pe. Ka tala kuna ku nguria funda kwa ku mu funda, yandi mpe nguria landa ba mu landa. Kani ko mamba mo kwa me justice nawu. Tribunal nawu. Wo ta kusakana, sa plainte. Mu funda me ti ngandi, mu muntu ta kukundanda, ya me, mi mene tala, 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 tala. Mbo mona mbo kabaka correction. Numba mukanda, ndoki yi finaka bantu, kanga bantu mukanda. Mu funda ku tribunal céleste. Ka mena yibutuka mukanda, ka muntu wo kanga bantu, bantu ka bakwelani, ka babutani, ka basebo. Kanga Mpungu Tulendo bu tata ko yandi. Bo mona nta mvutu baka, mete mwana wudi fundikila mwana wukundula nandi. Tata ndi, baka musako. Bungu funda wele kumu funda ni mambu baka kumulanda. Beno ka luzebi funda ko. Beno wuta ko funda kutubika nsamu, nge beno batêle tu as fait justice toi-même. Bo bafundaka, kuvuta ntaka ni nsamu mu musi. Yandi beno ti, le juge, ti kayirika nsamu andi. Kuvuta banza, ti ngani me kumfinaka, mbo ta tala, ni sibila, ni zonza vutuka mu zonzele. Si sambu tiaka ti vuta tula wuma ko. Nge bu tâ ti tate, aka me mpasi zi ni kwa mone tala, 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 mabuta kani, nkwelelo kani, mbakulu za moko kani, bisalu kani ku lukolo kwana. Nge funda kwa ko Mpungu Tulendo kusongela ni muntu mu lembo. Yandi beno ka moko mona kuzi kufungula ko nge. Kâ nge mo funda ko Mpungu, ni mo vutuka mu landi mambu. Mo vutuka mu tola te ku ba nganga. Te ka tia ku moka ko ti mo vutuka mu tola. Wuta saka ni tinu. Tumuri mu vukisa. Me ta landa. Ngeta. Kani mbo hana kandi opportunité ya kululokaka. Ni bakwe kanga mu Mpungu vana mu sile bende. Tâ ti, ah! Bo ni bakuri tata pilo kukanga mu sile bende, mile mama kukanga mu sile bende. Aka tata, mu sile bende ko nkanga luzolo kwa katomo lusinga, labo ka nguria luzolo. Nga tala ti ko mona nga ti mene timukana bazobara yandi, dia kwa diani ko. Bo mona ka, ni bu dia bima bio bio, bo mona yandi beni kabuka bwana. Nge mona be dia wesa kwa diarrhée biyokele kwa, ka yandi me ka bwabana na mi. Retour à l'envoyeur. Effet de boomerang. Bima bakulosele, bu lomole zabila tata na mama bu katêle. Mbo diata be. Kutâ ti, yandi siri bia nkarila. Ah, tata. Ambo kata diambu nzirikiri badingiri bakunimba. E ka nge lenda miamiansoni diaku ka, dianu ko. Nge tala yandi wubena yandi kulu kabekaka, kwa yandi mu kubeka. Tiya. Kalomo babi bivone, c'est-à-dire, kubarika kwa ta wuma. Mbo kasa regretter mu luzingu lwandi. C'est-à-dire, sa ku bari muturila. Biyoka ngolo na bima bio bika kuyirikiri. Ka luzebi funda ko. Ngolo sa muta lutêla. Tumono fundaka. Na timinu tiatiansoni. Me we nani banga mambi basungama. Muntu kamona mpasi mu buzoba bwa yandi beni. Kaka santi mayela mandi kata sa kwa kaka diki, fwiri wele, ni patakasa kata kuzi patakasa. Me kani, muntu masumu mandi ma musemba. Kondi yengo. Bu mulonga bu kasungama, futulu diata. Anko mu nzonzi wubeleke netwa. Nge 200 000 kwa bakaka. Ka dépense saka mu ngonda za 400 000. Kumona bakuyu ko. Nguria mona mona bo. Ka tala 500 000 bakaka. Dépense saka za 200 000. Kuyirika kaka ni tima ko. Ah, hana budinga bakuyu ka mpemba. Mbo yiba. Ka me bwa nsu bwa ni saka, mbo ka nsa fusu mbongo, tuko simba ka dosa ka. Me mpata mingi, sala mpe misalaka. Mbo ka bona bo sa mitalo bo, tomena. Hana kampe. Ka fioti kwa bakaka. Bo bwingi salaka ka nionga vutu kwe, nionga kani, luombi. Juste kuzeba sa. Lelo mbo ka mpe na mpata mingi, ka kuna mayela ma kutikila ka mpe mpata ko. Yaka ni biabu, alinga wele wa kutata mana na kusila ka kusa délivrance. Ka kusila travail. Ambo buzoba nge beni batokolo sungamana. Bakusila kwa travail. Toko sungamana buzoba bwa nge beni. Bu mana balenda mu katula. Kani bo ka wuta tatamana, tienda dinga, ngwala kaku bakisi. Bwa ka buzoba ka bu dia. Ka luwiri, eh? Ngeta. Buzoba mpe dia bu dia. Nge mu nzo bakala kwena, kuna na buzitu ko bakala ko. Bunsunganu ku bakala, mwendo buna, na kope na bricole zena ku mbazi. Ali bakala kazonza, ala bakala kwiza sa découvrir kataka makwandi, katundumuka. Kunduka kwe dinga be basa travail. Ama bifu nge beni ya tokolo sungika. Ambe tomo tâ ti meka ni kaka ni samu wa mu biko. Ambo kari Satana ta kwizi vonza kasa zikure toko di tukiri. Gana mboko. Ka nge beni mutima ku zaba ta zaba mavanga mabi mena ko. Ka semba ka ta semba, bela ka ta bela ya nta zolo ku sungika. Wa musila mpe travail. Wa mupatakasa. Tani, tabeno bantu. Tabeno bantu, eh? Ngeta. Bu ti tabatikeno mu sambila, eh? Ngeta. Me nzolo muntu muna kata batika mu sambila. Tala nkari. Nkari kumvuna ta kumvuna. Tala tisalu, ku salu mpe naka kata kwe, eh? Naka. Bu ka buta ma zonzela. Tala kuzeba ku diambu ko, nguria ndoko bakuta, ndoko yo wayi kuwa. Bu ka buta zonza ngabo ya wuyi. Ngeta. Ndoko yi kuwiri. Kata neta tatamana, nge beni na mwa ike. Sungamana ike aku, toko tala bifu biaku. Wo me bantu ka bakunzolola ko. Toko tala bifu biaku, me bo ni belaka na bantu. Bantu. Bo ni zonzelaka kwe bantu. Bantu. Toko sungamana biaku mio. Peut-être, me nsayi ya ntoma songa bawonso ya bamona, ka bona bo bata na mona. Ntangu zakaka bifu bia nge ni bio balembo kuzololo. Tata dilembolo kaka, lemvo andi. Yaka ya ntangu na kena nkumbu. Nguri andi wizi na ngwani nkazi. Me mama samu ni mosi ni monaka, ka tukutikaka ko basiri bate mama teti, nge ni tata la beto wa mansuni ya. Me mwana wawu. Nsami nani tele tele. Ntili. Wukani nge mama nge, ntili. Non, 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 non. Mama mpemba ye nani. Nge tala bampangi bakuwilaka, ntia samba lo mukuwilaka. Nge wena kula vukana bampangi. Bonga ntia buzitu songela ko bampangi, ntia bitezo, ntia bifu songela ko bampangi. Mali kumona yara tizoba. Neti ya kwa ta bine muna kukana ka kumona kani tima ko, ni bo kutambula. Maintenant, à partir ya lumbu ti, ta batika mu songela ti nge ya songela bunsungu ko ye, ko bampangi. Allez mama mbo katala. Ame mama ni dinga ka luvukasa, pro butete. Nena tuvukasa, ni yandi lumbu kani tata na mama mbo katele. Ka buta kutebe ka butuna. Ne yara buzoba tuvukasa. Bale kala kwaku. Ninga nta tikani, bunsungu nge bona, kaka bata kutambula ko. Ah, bana boka mpukwa, boka. Boka, boka tata, bo, ame ni samu kuti, bo, abana na gombe, ka boka kante kuzuzema ta kwenda, nga kampe ntiri nwana. Muntu mutali kuzimba kiri ta kweza ntaka no bosa nwana. Nkome ngwiri. Bata mona, ni bifu biaku. Tela ka buna buwiri. Nga déjà ku mpansari yi mwanga, ni bu zo ta ti feti, feti, fia fita kwe, be, vutu kwika, diaka, mo mita waya mbo bakwa. Miaka ko bete beni tuka. Kwa luwiri, eh? Nge leo dia ko na, kuzeba bwana bantu. Kaka bu kuza kusumba kaka, wo me loka bakunde. Nenda, nenda kuna kusumba. Yandi wena leko. Yandi wena nzanga. Yandi kwe bubu. Bantu zi kusumba. Taba na nsayi, nzambu yena ku, muntu ni muntu, yinga, yinga ka, mbuka biza bakusumba. Mena na, gana ni sati bisambu, moyen nkaka mu ni sabi. Bantu beko bakata kutu kuntela musamu. Kani musamu nguria landa tu, landa bungu nzebi bitezo na bifu bena muntu, kani nguria. Ka bakata zonza, eka makutu tongora ni nsamu. Nzego ka, muntu kuntela nge beni, kuna sunga makubra ka busungu takuzi kundingila. Na kwa musaka neza ni mu lusambulu. Eka sukulu. Eja. Kumona kundimvukila. Tentele musaka ni zonza kwa kani. Ngwiri we, ngwiri wo. Ngwiri kutu. Ngwiri we, ya, ya, ngwiri wo. Ngwiri kutu. Ngwiri we, ngwiri wo. Ngwiri kutu. Ngwiri wo, mama, ngwiri wo. Ngwiri kutu. Ngwiri we, ngwiri wo. Ngwiri kutu. Ngwiri wo, tata, ngwiri wo. Ngwiri kutu. Eka sukulu. Eja. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. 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 Tata luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Mama luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Malongo tukwamane. Beta. Mama malongo kuba mama ta kwenda directement. Wamana dinga kwela. Bangi kaka. Kwa wiri, ha? Kola ni basa ti batata bole, batata batako kulandi. Kutuka andi kuti yarika, ha? Enda toko fimpi. Bungu, ni ni vulu bwabana nami. O tata ka, nguria bakala dia meno nta kwe tombe. Nzambi kasongela, nguria bakala. Ambo bo kwa ka bateke nako, bole na batatu batako ku nsebu na tako nsebu. Alors maintenant, ça fika, fika, fio. A sambu tia me mutoma tia nge mu baka bakala to baka mpumpa bange kaka. Bon, kusongela. Ka nge, bon. Meno ni nani kuma, mu sambu tia meno ni nani si. Bu tulemana bisambu alu ta mona. Ngeta. Tiya. Tata seno kwa, wenka su. Kati tata mama wena nsangu, ndemvwe. Tata mama ntino. Tutondele. Ya tisonga, tata Milandu ya Lumwamu. Bana kisa, mwana nga tekolo Kawunga. Mwana nga musi Kawunga, mwana nga tekolo Kawunga. Batata na bamama, nsangu za ku malo. Nsangu za ku malo. Tala dukisa nta za dukisa ya mbungu ti malongi ma tuwiri. Zidelakane na nsangu zi. Batusiri mu milonga miole. Bamama yeko, batata yeko. Batusiri milonga miole kaka nta zaba ko ti kuma tubeleke. Après batele. Mbwa zitatu zeko, mbwa zo za zitatu. Wo wena ti madiambu mandi ma mabi kayirika, ka kena andi mu luwawanu ko na Mampungu. Mbwa yo ka yikwiza muzungana ko. Ka wena ti vraiment madiambu mabote, mbwa yo mu yimuzungana, ziba nkumbu zole, ziba nkumbu tatu. Ka lubandi na bunkuta mpe ka yilutatika ko. Bele kwa fieti mbwa za ngo mpe zizi. Zibatikiri, bakaka baketi tina batele, ka lutina andi. Zibatikiri mpe mu zungana bantu bo bakaka. Ka bakaka mbwa zina ka zibazungane kiako. Après, ni mita ba pila mosi ti mitsotso, bakaka ye mbwa ka zibazungane ko, bakaka mbwa ka zibazungane ko, baka, beka kwe vimbani. Beka kwe vimbani batele, kambe tisungameno, ngati bilumbu bilanda mbwa zo mpe za luzungana, zizungane bantu bakaka. Voilà. Ka mena ni mu zaba, bana zizungane, bana zilembolo zungana, hana vraiment ka ntomona simba nti mu ko babingi tubele, batata na mama ntino nando. Ntondele. Ayi, taselo ya bando. Bana bazungane, bazungane kwa mbwa, na bana balozungana kwa mbwa. Malongi, eh? Batata na mama ntino. Tutondele. Nzena kwani tata Banzuzi na Mufolo, nzena musi Kwimba, mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngando. Nzena kwani tata Banzuzi na Mufolo, nzena musi Kwimba, mwana Mpanzu. Ntekolo Mbembe, ntekolo. Tiya. Mu kimbangi ya kumira mina. Buno batata na mama ntino ndemvo. Matondo. Nsangu za ku malo. Mwendo tubele kwe yendeke na tata Milandu, bonso mu mvwatu wowo nandi. Tubele kwe yendeke, tapamuka bima bikubukiri. Bima bina bikubukiri, mwatu bombe zibeleke, bu zita kubuka, matoko mole, babakiriki mwatu clock bidiri, bakaka ndumba yakaka lwala kwa kalweleke mu koko. Après, ni tweleke hana, bu tweleke hana mu kwe kubatala, ka bo babweni. Après, mu ntangu, biakaka bu tavutu kubuka, ni tubongeleke nzila yakaka mu yoka. Tutako tula ni bamfumu. Mfumu, beka na bantu bakaka, façon ni yandi bata silangasa. Beto, na tata Milandu tutela, tutela. Eka wuna mfumu, eka nsi kwa beka. Tupusiri hana, tutako tula hana. Tata Roro, ni beto tata ntino. Ka lupusani ka wa, betele, oh, ya wuyo mfumu beto tupusani wo. Nge wuna ta wuna. Tupusiri hana. Tapusana, ntia samu kwa. Oh, kani. Yandi bubika siri, mete, bubika siri, mfumu bubika siri, antia bubika siri. Wo kani, yandi, nsamu wa meno kele mwangasa ku bantu. Kele mwangasa ku bantu mu bwe. Donc, nsamu wuna wukele mwangasa ku bantu, nge kuzebi awu. Wo kani me wanzebi. Donc, bungungu bwena. Donc, butieleka ka buna katele nge ngati walembo vutu yirika mavanga mana. Tata Tala kena ntuma ko ntwari sina. Babingi banzebi ka nta nkumbu ko. Mboko me, beto ni wutele ti ka bu bâ ko. Ka bu bâ ko, ta faso lobo bela ba, allez, bika dinga, wakaka kasimba, ku koko kasimba, ku koko ku ngati bambalula bankanga musinga, me tele ka bu bâ ko, allez. Tutu bukiri, mfumu tele tata Banzuzi, dzuna. Dzuna, dzuna. A yandi ni mboka we, kakunkanga mwatu, misinga. Mais, kalenda ko bika. Ntele mfumu, kalenda ko kanga misinga mpe. Ka bu bâ ko, ntata, ka bu bâ ko. Ka bu bâ ko. Ka malu. Ka kutaya. Tata kwa mfumu. Upa wa mbale, e kuneke mpe. Ni mfumu kiri, ki bunu batata na bamama, sino de. Tutondele. Ame nge luzolo kuku makula zolo lo tata. Matondo. Banlongo tukomane. Ngeta. E kambe ni miawu mi. Ntiangu ti tata ti tasambileno, ha? Miamiansoni, tio miaka lubakiri. Abi wututêle ka, muntu wa mavanga mabi, bu mulonga, ku mweni wa mubidikiri yôkele. Ka wuzolo kasungama, bu ta kumulonga nsayi yôkele, me kata sila bo, me kata bandila ka bo, me ka zolo. Donc, tabakuleno, tatunta teti, tabakuleno bifu bieto bia bibote, tazabele bia kengela, tazabele bia kurisa mu buke beni. Mu bituvukisa, mu bituzibula nzila zazingi, te makanda meto mbala wa mazolo. Tabakuleno mpe bifu bia bibi, tazabeno bia nwanisa, ngati bele mbuko kutukangi nzila. Bungu kuna bata ti le salaire du péché, c'est la mort. Ka peleko fwa ka tumana fwa. Kansi lufwa lula nge luta ku turula mu mbi yoyo yisiri. Mi ta tâ ti nguria ennemis za meno, nguria adversaires za meno, ni bisambiri bia disu ku ntialu kaya. Kaya na samu na muntu wa tinsuni. Nguria adversaires za meno bisambiri bia disu ku ntialu kaya. Ni mu mpimpa na mu mwini, ni baka kundingila guerre. Lolo tama, ntungula ka tutama zonza ni bona bo twena. Baka ntieka zolo songela yandi. Mo yandi nani? Kaka me nzo zanu kwende. Me mpandu ni kwe badingiri. Me mpandu ni kwe siki. Ame mpandu me bilayi ko beno ni singa sala beno kwiza kaka. Mbalabala kande kuna ni basinga sala. Ka wo tambula, tambuli. Wo kala, kariri. Baba bena nitu, na beto twena nitu. Beno beno mia lubakiri. Ka musamu ko. Bungu mbo ya mana kuzungana, kumira mina mana kuzungana. Kampe kutambula. Kata kuzungana ko, nsunga bola yena. Sa sarila ngolo wakatuka mu nsunga bola. Jean tata, tia badinga bakanga, butieleka bazolo ko bantu bavuka badukisa butieleka. Kani, beto mpe ka tukalama, ha? Ni ma nguria pata mpe tutomo mia pata. Kata zonzele tio ko mpe. Mbo tutomo zonza nguria, ha? Zonza. Bungu ka tubandi disu ku ntialu kaya. Un esprit sain dans un corps sain. Ka bantu ta sambila ka bena ba sain ko. Ka ndunzi a Mpungu bata bingula. Bingula. Ka bata yakula ko. Ka bata yakula ko. Bon. Bana basala mu yala tata Mampungu. Beno ka sala mu yala tata Mampungu, luvutulu ko kota ko lwe kuneke. Ti ta sikameno nguria sikama, baza tata Mampungu titio nguria bantu mpe bena nandi. Mpeve ngunza ya verela. Beno ta landa. Ngeta. Mpeve ngunza ya verela ye. Bantu ka bayisila timfuna na ti ntete. Ntete. Bata kwiza vonzakasa te lumbu, tia wuti ntia basongele image ya yibi ngati bantu balembo vuka. Mama wa ndombe, tididi tia tibote nguria duka tiduka. Kanso basa. Ka mete beti beni beni ta sikila. Ka beni beni ta sa, bo bu nta ta bu ntamana dikilu fweri. Bo ka lombe dikilu hurumana kanga ku ntima. Bakaka ta ba kwenda ku monde za mpimpa bele ku mfunda kuna. Eka matondo mingi batata na bamama. Bitini tabele, tayele dila kuna nlangu. Bia mpe ta kwe tatamane, nsamu tayele dilila, tatele ti. Beko badukila ku Mabenga, beko badukila ku Mamba, beko badukila ku Masangi, beko badukila ku Mbanza ku Bitinda, beko badukila ku Masese, baka matere bedukila. Ka matere kwizi butuka a luse lwa ntoto. Ntoto wa nzenza kwa wena, ville ya mona kwa bayizi tunga, ndambu na ndambu tukwe tuki, ntangu tukwizi butuka mwamu, tukwizi tunga nza yi. Sa twena luzingu lwa lukufi ha ntoto nsi. Ha ntoto nsi kwena muntu nesa 200 ans. Bo nitu ya yilamana mu ntoto bu yitakala, mwela na ndunzi biele kuna kuka tuka. Beri ta landa. Ngeta. Mondo ta ma zonzela mu ntoto par rapport à l'humanité, hein? Ngeta. La vie terrestre, la vie humaine ta zonzela. Yi tukwizi lwatilaka, hein? Nitu. Nitu yi. Nitu ya mana kala mu ntoto, tukutulu kala mu nza ya kimpeve. Muna mute tukuni muna tukwe kala. Kâ ntangu yo tuzi lwata nitu yi, ntia tuvukana beto na beno ta kwe kabasana mazu, hein? Bo tunesanga tata Thomas, watâka ti la société, hein? Ni société ta beno, mu nsayi beto bansoni tuna nsi bubi, tuna nsi nga se bubote ngatu tumone nsayi. Nto ti tasambileno. Bo tusambilaka bu tomo tala, ngolo za muntu na muntu, zisongelaka bumpungu ha kati dia bantu. Eni buna tumwena nsayi. Buna, ti taseno ngolo mu kwe bakuri bitini bia wubu. Bu tayela bitini bia mamba, bavulu babingi ka ntoto nsi ka, ku ba humain ni ba nani, ni bisi mamba bungu ba proche bena. Ntiangu tutêle ti, océan, ku yena. Fleuve, ku yena. Rivière za neuf. C'est-à-dire, tima be kutsulu, kwa konso ni mamba na mamba. Bawu façon banaka sangi, sangi kuma ni wuma kota kwaku, kota. Mielu, mielu, mpula kotele kwaku. Ntia be babinga ntoto nsi. Ka bu bisidi babingi. E babingi mpe, mavanga malembolo delakana bata kwe sari. Ni batâ ti baseti ti bunsungu, ha kati dia mavanga mawu mo. Bungu bunsungu bamana tuka kuna, te kwa kutoma, bamana toma babansoni. Bungu babingi lumpampani kwa lubaka na. Lumona yandi kwa yôkele. Bon, me mpampani, nge lumpampani, nge lumpampani, ni kwe toka sukina. Tuyayane. Kâ bubote tasala bulemvo bwa mu ntima, tazabasana ngolo na mayela, ngatu twe bundi mpandu, twende ku ma ntwala, ka tunane, tunane. Nana batâ ti mwana fweti kamana tuna yo, kati dia bantu kalembo bimvwanza, ndokila. Bungu bo ka bebe basilaka bo. Mu monde ya mpimpa ku temo yandi mfumu yena. Allez, ku temo nge pesa yandi yena. Allez, mu mwini nge wuna kwa ntuma. Meno chef nge yibaka, ni tuna ke katunana. Bu ta ntuma kata tambula. Peleko bu kena mipata nge tineni ku ngana, me kwa neni ku ngana, ha? Ntima, ni yana kwa kwe tunana, ka bo mpe ka bo tiako, eh? Ngeta. Tukuno wisana, eh? Ngeta. Kula ka be kwa fweti ka ba mputu ka be kwa mvwama ka be, bungu mvwama kamana bâ na mipata. Ntima nkota nanguna nkota sumba, mputu bonga mipata me kwe sumba, lo ni luzolo ki wisa ki ntwala. Bu nge na mpata miaku nge kaka, wubâ mpasi kuyirika kani ntima, ba nge milliardaire wena. Tiena mu casino nda sasa, peleko tuma beka ku Dubaï ka bwe. Ici la fête, anniversaire, nge milliardaire. Bon, anniversaire, wukasa biabiansoni ko beka kuna bantu. Sumbe tuka nsusu za tanu, ku anniversaire, tasa nge kaka. Mampa matanu, na salade, na biabiansoni, ba dia biabiansoni. Ka bantu bamana bâ nge nsayi yôkele, bantu bata kwe dia, bata kwe nwa malavu, bata kwe tonda, bata kwe tini nge ngana nsayi. Ntangu zakaka nge beni kudira tima kwe. Ka ta mona bantu bata kwe saka ti nge nsayi yôkele. Ka mina ka tuzabaka mi. Nge bu tabaka mwa nkama ta tuna mia kwa nzokele. Nge tia samu neta ko meno. Eka lumbu ti baka nsamu wa yirika nge kaka. Ba nge nsamu ku buri dizena ko tia baka nge kaka na dizena. Bungu nge milliardaire. Tia ba nge kaka koko kanga lupangu lwaku, sa dizi nge kaka. Nge milliardaire. Ka tusaka na kani lemvo ina, tabeno bantu. Ka luwiri, eh? Tukono yinduri. Bantu nguria kisalu bena. Tazabeno ka bwa bela kana bantu. Tukono salasana, tukono yikasana mayela. Mika matono wo tutêle ti, bitini bio bio, ni bio ta yilomba nkabananu. Bubi bwakatuka, eh? Bubote bwasala bungu dia nsi. Même ni zonzela bitini bio, kana ka bakunkanaka. Wo makwela manganu kwe gondaka, wo kati manganu kwe saka. Bungu yandi bu kata kwiza kuku, kakwela ndi kabuta ndi. Wo bakala kasa sisa kuna. Wo mukento kasa sisa kuna. Amba ka yandi kwizi lwata nitu nitu nsamu miandi minane kakwe dingi. Beka bolo kwa kwiza kotsa muntu. Ala buta bo bakiri mambu. Ka buta yakula, bu kizi butuka, yandi beno ka lembo zolo kakwela ndi ko nkondi yem. Yandi beno lembo zolo kabuta ndi ko nkondi yem. Ka kwela bankanga nzila ko nsatu kakwela, nsatu kabuta, wona kasa ba ko bungu, wo kasa sise kuna. Ka buta ba ko. Bio bitini, bu kiziri kwaku kakwela, kabuta, kasala, kabokisa, eh? Bu kamana sa wele kari kuna lufutu kala. Ka luwiri, eh? Mbolo kwe sambiriri. Bu ba nge kaka mbo ko mona nsayi. Ka buna ka ba ku makwela zeka ni mpasi na mpasi. Ka buta yakula ko. E kolo bako ba bantu mpila yo, kola nge bakala wa vivrila. Kola nge nkento ka vivrila. Longolo bakana, bakana ka ba bakana. Contradiction kwa zibaka mo. Ka ba wisanaka ko. Kuna wumona ko ti nsayi na nsayi. Vino ka ba kwe vino bukike. Nkorola ka ba kwe seke. Ka bantu babole bafweti baka mu ki wisa. Wuna kadi wabaka sa muna, bungu ntita bina ka yikota kati ni kadi wuka arbitre beno bole. Pabi. Bu nkodia mizole, tata Ngono lombele nzila, mbazi zieta kata zieta, ku mbanza nzinzi. Boko, mama Mbalula we koko mpe, lumbu titi ti kabutuka, tusa timbangi, kahana nkayilu. Mama mpe, mama Kise. Kwenda ku mbanza nzinzi kia mbazi, ni ba tulombela, Mpungu Tulendo katekela ma twala. Mboko beto babansoni twizi na ma diambu, eh? Mbo tayekeleno ku Mpungu Tulendo katubakisa, katusarisa. Ni yo na tata ti, nsatu kwa na sa ti ngunza tia kitezo, ntangu zazansoni tukwiza, mpe, nyanonga, kaya, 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 kaya. Ka mu ntu mia bantu ka muna kani tima ko. Me nzolo mu ntu mia bantu me toko bâ tima, toko bâ tima, mboko tasele bitezo. Ka luwiri, eh? Bungu tabâ na tima mu ntu, bu tasa bitezo ni yaki, yaki kanga na nkuta masumu na demara masumu na mvuza. Ni tezo ka ta kwizisa. Kanta tukono bakula nguri a, bakula. A nkembo wubele kuna, bambu buri diriri kuna. Amba ngoma misa, mintuna ntia malongi, mu kati diaku nti bikwa bukiri babibi. Nti bakiri. Mwela ku nti kabakiri, ndu nti kabakiri. Alo bana sasa wuka tula kwa nzo mpe nsatu ka vutu kwe fwa. Wulu kwe fwa, mena tata peleko mama. Ka bu ta yakula ko. Talomba ngolo mu sambila. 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 Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bitezo biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bidimbu biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bidimbu biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, twalomba ngolo mu sambila. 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 Oh, tala zinkwambusu zena tukwamisa. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, tala bivita biena tukwizila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Oh, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. E bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpe bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye. E bia longo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpe bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tusambila. Tieleka tiadi yaye, mpe bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Batata na bamama tubengola. Tieleka tiadi yaye, mpe bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpe bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye, mpe bia longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpe bia longo tulombele. tulombele kaka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Balongo banunga tubengula seleka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Balongo banunga tubengula seleka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele beto, eh. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele beto, eh. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Oh, bena longo tulombele beto, eh. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bena longo tulombele beto, eh. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Bena longo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, bena longo tulombele kaka. Tiadi yaye. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bumu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Mpeve ya longo tiayala bumu beto. Tondele tuyangale tata. Kifwanikisa ki tusiri ku nganda muna kati nge bena kokisa. Wonso lekele kimini kiandi kwa ngeye mfumu, weti mona butieleka bwaku. Nge watula muna muntu muntu dimbu tiaku. Watula lulendo, watula ngangu, watula monso bionso. Biakanga ntantu mu beto bia tukalombe ya vundumuka. Buna lulendo tulombelela mpeve ni muzu. Lulendo tulombela nlangu ni tifwanikisa tusiri mu nlangu. Lulendo lwa mbawu mpeve ya koko bena Kongo ni tiya tuziko. Ntoto wutusiri kimbangi etuka mu mfutu za ntambi zeto. Buna mfumu tusakumuna wutubieka mvimba. Ku mase, ku babiba, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Muna bitini ka bonso de bena siwa dimbu Mpungu makerika. Ni Mpungu, Mpungu tulendo tusiri mbila. Mpungu, Mpungu tulendo tusiri mbila. Mpungu, Mpungu tulendo tusiri mbila. Ntwarisa tukumira mina tulombele. Wiza ko tusunga tutwarisa. Mpeve kumira mina katekela kalanda kansi buderede. Bilwazi tana beto tabila. Mu tieleka banlongo mpeve kango na mvulumvulu siete. Ingeta. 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 E nkasukulu. Etia. Tukunziri. Tutondele. Tubakiri mbuka mu zakala batata. Wonsolekele mino mputu mu ya nzi. Ah, lulendo lo lwa Mfumu Kimbangu, tio lwa ntalu lweti bundu. Eh, Mfumu wa longo wena, wonsolekele mino mputu mu ya nzi. Lweti bundu. Eh, Mfumu wa longo wena, wonsolekele mino mvutu mu ya nzi ye. Konsolekele mino mvutu mu ya nzi ye. Ah, lulendo lo lwa Mpungu Tulendo, tio lwa ntalu lwe bayaya. Eh, Mfumu wa longo wena, wonsolekele mino mvutu mu ya nzi ye. Eh, Mfumu wa longo wena, wonsolekele mino mvutu mu ya nzi ye. mfutumu ya nsi ye. Ah, lulendo lo lwa kumi tia mina tio lwa ntalu lweti bundu. Mfumu wa nlongo wena, konsolekele minu mfutumu ya nsi ye. Mfumu wa nlongo wena, konsolekele minu mfutumu ya nsi ye. Mpungu tata Seleto, bu tulombele na bu tuyawuli, ni ku tutariri, zulu ye ntoto bia yilamana kwa lulendo lwaku. Nyonso, yonso, mu timbangi tiaku mfumu, mu butieleka bwaku, nge wasala bantu, wabahana ngangu, wabahana ndwenga, wabahana mayela, wabahana mionso bionso bimvwama, bimoneka, bilembo moneka, bia mu nitu zawu bantu, bi babakula balembo bakulaka. Yi beto ni ntangu, nge bu wasala, bia bionso nge kumoneka kaku. Kâ saka timbangi na kifwanikisa kwa bo batwena na nitu. Ni diawu dio beto ya mbongi ya mulakwa tia zimba na mwinda tsema. Wawageni kumira mina, bonso ntwarisi. Atwarisanga babaku. Bakusilanga kiminu konso ntangu. Kâ bakusilaka kiminu mpasi zazingi. Mvita zi bakwe nwani. Nkakumusu, ku bayele tuki. Bonso ku tayele tuki. Ku tayizi butukiri ku makanda. Ku titata kabu, ku tayi tungi maziku, tayikiri makwela. Mu tukwe beleke na bangwala. Mu bibelo ku makata kanso bozo si quartier. Kani te bu tukwe dingiri bamvukulu, mu mazandu, mu zinkari, bonso, ku bisalu, ku bala mu dukolo. Kani mabundu kwa mpe ma kinlongo. Mvuza yikotele, mbi yikotele. Tata, beto bu tuzabiri wo. Nge wavelela. Nge watia. Savoka ti kabutaka ni savoka. Savoka za mana baza zibi. Buna muntu wusiri mavanga mabi ni kabebesa. Balembo tsamunaka mamba mafulu ba wuwo. Magonda tuka bio binsoni. Buna ka mpe ko, makenko bele waseka nsa mfulu ya kwa basiri. Kâ tala ti, muna diela nge bu waverela, bi wasala mpe verela kwa bilenda bâ. Bio bia bungana bia yayana, tata bia tuka lombela nzila bilenda kala ka makambu bia sungama. Ni banani bo, bantete ni bantu. Ni beto ba tuyonzamane ha, wageni kumira mina. Babingi, batutombokelanga titini tia nlangu ku mamba, bonso mazuzi bu tesa timbangi. Tata, bo mpe kabisi makanga. Badiatisana babela mu lendo lwa makanga, bonso mama ntoto, bu kasa timbangi tiandi. Bu ka mama ntoto zebi tongo sansa kwandi. Buna bu bizi diate mo, ka muna mpasi ko mama ntoto mu katumba bomba. Kâ mama ntoto ntangu zakaka mbo katula be yandi, beno mu lukwizi vwanzikisa, mu zi kabakasa. Ka ti tantu ko, ninga, ni bu tutêle ti, lemvweno. Sungula bo batêle timbangi mu kumira mina, ni mu zolo tê ti kwa siri, kwa siri kwa tukiri, kwa siri mbonzo ni ku bata kwenda. Muntu katimuka, mu mambi ma yandi beni makasari, mankari, mantema mukanda mvula. Mu buzoba yandi beni bu kasiri, kâ katimuka yandi bungu, yandi wuna yokele ngangu na lulendo, ya kumukanga nzila bonso nsangu tubakiri ya bakanga misinga, wenge wule kuntola wule saka tibabu. Basa timfuna na tintete. Ambe mu lusambulu ni mu vukilaka bantu. Mu lusambulu ni wamwinaka kiese. Kâ mu lusambulu ni tama zisasana makela, tutama monasana zimpasi. Ka buta yakula ko. Tata ni bu tutêle ti wakaba bitini biaku. Mbi na mbote bakabana ka makulu mansoni mbi diatu ko bavayi ka mbote temuka. Wuna sambulu makerika, ka mona butieleka bwaku tata makerika. Wuna sambulu disu ku ntaluka ya, nani tama kuba mani ngati kazaba ka bwa kala magambu. Beto ni bu tulombele. Mu bubu tuyonzamane ha. Tata, mama, kindende mvungise, batona ti batulomona neto. Batambula bina bina tambula. Mbongi tiya. Lusiri tiya. Ni nkulu zo ziyonzamane, ni beto bantu. Tuta malemesa tiana tuta kitakela mbawu. Kifwanikisa kia ngengo yi mazi. Bungu mazi ma tusalaka mu timbangi tia tiya. Muna na misi mazi muna kati na vunga tiandi. Mana misi mazi ma muna tibelo tiandi. Tiya tumpe talungila muna. Bonso tiya tuta malema. Bonso lema tata ntangu na mazulu. Kalema kwandi. Mazi masa timbangi tia ntemo, nsamina. Bonso buna kenga zimbote te kuna mazulu. Yandi kakenga kwandi. Bwe mama ngona. Ntsika manu ntoto tulombele. Mu mionso na bo bonsono. Babele bakangama basutuka. Balombele bana bweso batambula bweso. Maziku mo ma mfituka so mfituka. Nkati ya bio ntontole. Tata, basarila. Nitu zozo mana tanu vo miela mana tanu ko manga mambi. Miela mia yambuluka mia nkulu mansoni. Yaki yaki tulombele kati dia bisielo biaku mfumu. Ni dio tulombele tuka mu tandu tati. Ziku dini yoka mpimpa na mwini luzabu kwa ngete. Tiri timbangi tata. Lumbu ya nsusu ni katuka kana woka. Tutanga makesa. Kani ko kaboka boka sukila zulu tari. Tsolole, tsolole. Eka tati zolo kaka na lemvo aku. Matondo, tala zolo nge. Ka tala nti baka bazebi sansa. Baka bafweti mona nkembo na kiese. Beto tumona kikesa kina, timbangi basongelaka. Eka tati bitini bisukaka mboko twarisaka buna nkoni yeno. Ngati kani, tata, fulu tia wuti, balendi kwizeka, kabaka nsobo kabani bote kubingulaka wo. Ka tala ti sungama, kazolo kasungama, mu tambula mvilukulu, luzolo lwa bantu, kata bantu, makedika mpemba, bulemba, mutima tunga, nuzanga, kumfonka, kondi yeno. Ngati ki katunanana. Kizi kasa ti me yandi, ni me yandi kwa. Ni mvu zandi. Eka nge, beto timpeve ka makedika tukeko. Tala ka tiena ko ko tia tutela. Buna babe nunga. Ka tala ko tiena. Buna banu manti ma mukanda mvu. Ni buna bavwandikisilaka bifulu biaku. Ni buna bakakumusinaka bisielo biaku. Tate, bini tukulombi. Bini bisielo biaku bisikongo, tata, sala timbangi tufwanikisa. Bena tina balembo na neto. Bu sa mbila, bu diatila makedika mu bunsungu. Wo muntu wa mbote ka wuzingila kantu tsuku bakudiri makela bakutila manenga. Nkatu mu mbandu ya wuyi. Wo kwa wena ti, we mu mvuza. Ni yandi kwa weni kotila manenga. Domolo zaba diambu, nkatu tata. Lusambulu makedika tulombele nzila. Lusambulu ka luna tula sakana nako. Busa busa, bwasuka. Magambu, mazibama. Kasungama. Bidia tuka koma kavaika mbote temuka. 14 ntwasi yala kobo yala nsanda. Mpeve 14 katekela kalandila ko budere basingana. Bilwazi bia 14 betela mu luminganga mukanga mafula moso ni ku makesa ku bankenge balongo baka bonso mu ntoto nso nkaka makanda mamoso. Bu tulombele bimbangi bia 14, ya yala bo yala nsanda bikoko na bitini bia bonso. Ngati zimbangi za 14 za sikama, za nata nsamu aku mu bunsungu budere na mu bunsinsa. Mboko, mu nsembolo, na mu nzengolo, buna tata ni lufungulu ku buna bena makela bafungula kwa kalomba lemvo yambo. Wakalomba lufungula katunanane kwandi, ni manti ma mukanda mvula mika kwa yiriki tata, mu tita tia munga mpaka tikondela ka gembo, etuka wadiri ya ngobe singa tabukila mu nzari. Buna tala kandi, buna mfumu, ekambe, ni bikoti bina sikoti telamane mu luminganga. Mamona babo, ni bu tulombele babo, bwasingane tata, bwena luve, e bwena ya ngula, ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Goza mona zi tulombele tata, si ya twaku tata talemba, muna mu ndunza babako, mpeve ya tia, ya sala mu bikoko babo, wakanga Kongo, waseta Kongo, wakanga bana Kongo, waseta bana Mu mbawu, mu ntoto, mu ntoto mona miongo, mabenga, masanga, masese, matari. Moka miamiansoni. Bo batambula mpasi nsoni, mfwiri wa tikana mbeka. Babazenga mu zenga, babayoka mu yoka, babazika ba moyo, babalosa mu mamba. O tata, mfwilu za mpila ka mpila te matuza. Bo kwa babansoni, batusiri mfoko. Ntangu yi, basambila batambula mpeve ya bungunza. Etuka basambila bula mananga ngunza. Bo kwa babansoni mfumu. Balanda lutambula Bitsua, balanda lutambula Lemba. Bino lusansu lwa Lemba. Buna tata lusansu lwa Kongo mu kimbangi kia. Mu Kongo dia Ntotela. Tata, bu tukulombele. Zibula mpeve, tata. Kwa bala ba Kongo, bala ba Kongo, bala ba mpeve. Buna tata, mpeve kazali kanga. Wambula kwa kuma ntantu. Bundu bakatuka etuka mu meso mfunda bakatuka makutu. Ngangu ndwenga be seloka kwa babaku mfumu. Bakwende mbuta mbunzu mbangi ntina nti. Ambe Kongo nsilulu. Bangunza bayala Kongo, Kongo ya nza ya mvimba. Ni timbangi tia makedika tata bena landila bena nungina. Ni bo tukombe tulombele. Bimbembe sa kunda kunda mu nitu za bantu tata. Be timfuna mu tintete. Nkatu. Bwa bazonza makwa mayela mamu mabi ma mpimpa. Basibilaka bantu mpasi. Nkatu, nkatu, nkatu. Ni bu tukulombele. Diambu ti kwena ko ku mfumu. E diambu ti nge beni sansa mambi maku. Ngati kandi bo tumwinaka beto bu tubakulaka. Mbi na mbote bakabana. Tata beto mambote tusolele. Mambi ka mababa malana beto. Buna tureka ni mbote kata kwe sana. Buna bu kana tunana kwandi. Ni mvutu andi. Ni mvutu andi. Ni mvutu andi. Ngati vumira ba. Ngati kilongi aka nzituke ba nzitusu. Tuka kalelo ka mpika. Tata, ni bu tukulombele ngolo za mona. Wabele mazono timfuna na tintete bele tukotelaka. Kambuka bupapa. Nguria baba sikama na ngwi na kekete mu lulendo lwaku. Ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Bayambululu tata, be mu mvita za bitini ka bitini tata. Bakanga mpungu vwanza misele bende miyeke. Baloselaka nsa bima ku ndilu ku nwinu. Makwela, makwela ma mpimpa. Tiekwa mpimpa. Nkatu, nkatu, nkatu. Miela miaku tata, mia bana yaki yaki. Miela miaku mia bana yaki yaki. Miela miaku mia bana yaki. Ni mavanga moko maku yina mane vava. Batweka, batulomoloka, ndambu ka ndambu. Mbutulu za baza zibote. Ngindu tata bu tukongo ta bu tuyawuri. Be kuna Mbanza Mputu. Bata ma kudila, bata ma kuyawula. Be ku makata, bitini ka bitini. Tata, wuzolo muna butieleka bwaku. Bambongela kota zimbale muna tsema. Bwa 14. Yaki yakila ba, tele buna tusingase kweto bo ngeta. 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 Asukulu. Ngeta. Twana nkunga, sele tiana mu kati. Tata ngona tia yoka, tele batika. O mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. O mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. Batata na bamama Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. O mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. O mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. Batata na bamama tusambila kwe. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. Tadi yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tadi yaye. O kanda dia ndombe, betile. Kansi bu kalwaka vava mbongi. Muna mu ntangu yayi. Ni mwinda wuta na tambula. Zieta kuna ta zieta mfumu. Wonde wa simana mu yayi. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. E bala ba ndombe bo beti lembo kwa moso, betetela luyembela nkunga, eyo, beti sengola meso mu lomba kwe tata. Tata Mampungu kutubanzila. Mfumu, mfumu. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Mfumu tubanzila. Tata Mampungu tubanzila. Tala beto tatambuli nkunga aku. Tata Mampungu tubanzila. Ati kesa ti kati kenge ta nti bakani. Vava ntoto mbangi ku mazulu mbangi ku ngusele ti muna kayengele. Selo kiaku mavanga moko maku, bakatuki mbanza nzizi balweki bimini basila mbongela kota zimbula muna tsema. Ka bina banzenza mu kingunza ko kansi mfumu ntangu yina mu tandu kiaki. Buna mu mio bizi monana bizi bwawana mio. Mbazi za kumira mina za zeta nadi zakala muna mbanza nzinzi. Buna mpeve za kusa lwekisa sunka. Bidilu biandi na nzawulu zandi tata beri bia wungama. Kamona nkemo na kiese na sala muna nsekene zandi za ntima. Ndunzi tuka mu mwela, te mu nitu. Bika kekolo tata bana lusabuka nge bika pila. Wa ndombolo zeto, tala beto, mitantu mieto. Wa ndombolo zeto, tala beto, mitantu mieto zongele. Tata, Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiya mu makanda, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiya mu mananga, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa mbongolo kiaye. Wizi kutekela mvimba, tuka bu kena kembo so mutukulu andi. Lumbu ti kasila kimbangi vava ntoto. Kizi sila e tuku kizi yekola kwa ngeye mfumu. Wubelenge, ku kasiri kosi katuka siri mbuzu kata kwenda. Muvuvu yikamani, kamona butieleka bwa nge. Mu kizila tandu kia kimpeve. Nga wele ka nsanzila zo ti kalendi. Katêle ti tia mpika tina, kayokola tio kwa ngeye. Ntiangu tulombele, kwa bena si wa dimbu. Tuka, wuna katuka mama Nkama Mbangala wa beni va tata Mbemba Zulu. Tuka, ko tuka mama Mpolo, wa ba mukanga, mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Mambu ve, mambu ve, tutiye kole kwa se. Tutiye kole kwa se. Oh, wiza, oh, wiza, watusadisa. Wiza mpeve, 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 oh, wiza, oh, wiza, watusadisa. Tata Mabongo, tata, tata, dolokolo diaku. Kuna luzolo nge bwa beka mu luzolo lwa beto ako. Tata Mabongo, tata, tata, dolokolo diaku. Kuna luzolo nge bwa beka mu luzolo lwa beto ako. Lwanuka kukemba batata, batata, dolokolo diaku. Kuna luzolo nge bwa beka mu luzolo lwa beto ako. Lwanuka kukemba bamama, bamama, dolokolo diaku. Kuna luzolo nge bwa beka mu luzolo lwa beto ako. Kuna luzolo nge bwa beka mu luzolo lwa beto ako. Kuna luzolo nge bwa beka mu luzolo lwa beto ako. Tata Mampungu e, bwe tulombela tata wa bisambu. Tulombela tata Mampungu e, bwe tulombela tata wa bisambu. Bwe tulombela tata Mampungu e, bwe tulombela tata wa bisambu. Bwe tulombela tata Mampungu e, bwe tulombela tata wa bisambu. Mubitsi wa mwizu kakwiza mu yala Kongo, bari bundu siameno ngolo musambile. Siameno ngolo musambile. Ndombe mwetu kakwiza mu yala Kongo, bari bundu siameno ngolo musambile. Siameno ngolo musambile. Oh, mama Ndele mwetu kakwiza mu yala Kongo, bari bundu siameno ngolo musambile. Siameno ngolo musambile. Oh, mama Ndele mwetu kakwiza mu yala Kongo, bari bundu Ebalula, ebalula. Ebalula, ebalula. Mpangi yandi. Mama Yemba wuni yandi. Mama wuni yandi. Balongo tukubamane. Ngeta. Mulemvo no mushwa. Ya beni korobo, ya ye, ya, ya, ya beni korobo mubikeno. Oh, ya ye, ya, ya, ya beni korobo, ya ye, ya. Oh, ya ye, ya, ya, ya beni korobo, ya ye. Balongo, tukwamane. Matondo mamingi, takembesakeno. Te bwabu nkunga mete mona singana, kama nga masikulu mu basiku kaka nga nkunga. A nkunga mana tomo singana masikulu mpe, mpeve ni zubuka zikwe zubuke, nti za mbi mpe ni zoka zikwe zoke. Ambe ta sakata ke, no bo teka mu bitu. Mami kwiza, abe ti kwe tsuma, na nti bena ko. Oh. Mbo ka tuka tukiri lusakala tsuma na tsuma neke ni bona ko. Ni talaka beno, ni talaka beno lobo. Eka matondo mamingi. Tuka ku mansukina ngati tata vuma nsi na diambu, tuka manisa kweto. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Mulemvo yeka mpimpa na mpe ya tubanga ti. Lumingu lwa wulu, tia mwari, tia samedi. Semaine yi twena samedi. Mu 16h30, séminaire. Bantu babansoni ba membre bo be baptisé be mu dibundu. Babansoni yi ta sa concerné. Tala ti bakiri ndiawu, tala ti zololo. Kwa bantu babansoni yenina. Sungamana tuvutu kwe sungamane, kabasana tuvutu kwe kabasane. Songasana tuvutu kwe songasane. Mio miamiansoni mitereri, zimbala mwinda tsema, ndiatulu, mitieno, bimbangi, bio ka biabiansoni. Muntu na muntu wo wena biyuvu, wo wena question, kiza nazo. Ni mo tukwe kabasane, tukwe songasane. Tukwe bamburi moyo, tukwe futumuni bia bilombo, bita za sundula ntama toko, bita zimakana mu futu kwe zonzele. Séminaire yena. Mu bungu dia ntu ta futu ya sila, babingi twena bidimbu, babingi ta tambula, ta botama, ka bitini bieko, ta tini bi tomo zaba, pele. Ya ti ngati, bo batala ti bifutu kutu yoka, ka ba wubote ko. Ni diawu dio, tuvutu lalula, tuvutu zibula, titini tiawu tiotio, ngati, tuvutu ke songasene mu mamansoni. Semaine yi bu yita wa, lumingu lu bu luta wa. Lumingu luna luta kwiza. Donc, semaine prochaine. Samedi. Samedi ya semaine prochaine. Donc, samedi eyi, mboko eyi ne. Samedi en 8. Mu 14h30. Beto babansoni bo ba mu dibundu. Bobo be baptisé. Bobo beti timbangi kataka zimbala mwinda tsema. Wo weti membre yena na zimbala mwinda tsema. Assemblée générale. Mbunda ni ya nguri beto babansoni. Kwe batata, kwe bamama. Bafioti bakula. Tamwangaseno nsangu. Bobu tusila bungungu. Bobu, ngangu za bana tusaka bungungu, tumwangasa nsangu. Tasila nzo bobu, bobu. Taseno bungungu, nsangu za tomo tula muna mamansoni. Katabu, karabani, tio meka na wawu ko. Wo me buna zeta. Me, kani. Tasaleno mbo tamwangaseno nsangu bantu babansoni. Ni ba ku téléphone. Ngwale, kwa wiri wo ko. Ambe assemblée générale. Mwatu, kwa wiri wo ko. Assemblée générale, beto babansoni, samedi 28. E ka ya ko mboko yikine. Mu 14h30, tia mwini tia beto babansoni ni ku tifulu kwaku. Mfumu kutu, twasa mu bitini bia bubini. Samedi kwa tio mpe. Bamama bo baba na ngolo, bo basarila ngangu, bo bazangula ngangu. Tilokela tia bamama. Wutumanisa, mbunda ni ya nguri, ya kintwari, ya twansoni. Mansuka, nkokela bamama, saka balu zebi, mu tilokela tia bamama. Mboko, mbo buta tia lumingu luna, dimanche tina, Amicale. Dernier dimanche ya mois. Lumingu lwa mansuka, tilumbu tia lumingu tia mansuka mu ngonda yiyi, yi twenina. Mois yi mpe ni yita kanga mpe nza ya ti mulemvo, muvu wa kimpeve. Beto bisi Kongo. Ane mu septembre yi waka. Ni mu kanga biabiansoni, ni mu fukula biabiansoni. Mu sungamana, bo bubele, bo bulembolo ba, bilumbu bikwiza, bo tufweni sila. Amicale mpe ni diari mosi, dimanche, beto bansoni Amicale. Dimanche ka yi yaku ya semaine yaku. Mbazi jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ka yi yaku. Vutu kota lundi, mardi, mboko dimanche yina. Ya mansuka ma ngonda. Tuwisane? Ngeta. Lemvo, tata nsisa tusiri, ngati kata bandi embrouillé, ngati kata baba landi. E nkatukulu. Echa. Banlongo, tukubamane. Diambu nzololo songa ku dibundu, wana tokolo zonzela ka mamba pimbiri pi. Lumingu lwa wunu, ntete tatula tia lumingu bele nga diambu dia yilama. Batata bureau, na bamama bureau. Mudungu wa tabakiri mama bu meka mpasi. Bubu wa nga ti wungama ko wungama wo ti tsambuna mo. Bwabu tabikeno toilette za mbele douche za wuzo, ka bina toilette niko tsambuna, ma tunga tasaka na mamba. Mamba. Mudungu wa tabakiri, anti-rouille ta mamanga mo. Mbazi, seno ka butsobulusa, bakeno anti-rouille balenga ya momo. Cantine yo mpe yi batele ya ngolo yo kambo ya ba matu ya ba maçon yawu yo. Ya ndombi. Mbazi, bakeno cantine yo ya bâ mo. Mudungu wo tuka vendredi, au plus tard samedi, wabâ praticable, mamba basaka mo, bafulusaka mo, ha? Mamba nga ma batsanga na mu kati dia toilette. Mamba meka mpasi. Leta talanda? Ngeta. Mbazi. Au plus tard samedi, bisalu bie bati wila. Seno ka ntsobulusa ba bureau. E haha mpe bu tatele. Basi ko ko tekele ko 10 000, 15 000, 5 000. Ya ka rio, ha? Mwa basi kwa ni beta 3 mètres kwa naba. Ile na lungile ka bungu mvula mwisi so kata. Kwiza mena lela ma ngena ta sa malu mbo bola ka mvula. Kingile na biba mpana zenene bena bonkete. Donc, testa ka basi bakanga me, basi momo, hein? Ku zulu. Ngati mvula ele bu tuku bulisa, en attendant tayirika buna batumo sila. Tala ngangu zenene mpe lusiri kwa malanta mbala mosi. Nga mu lumingu mu kuna samedi batiyila mu. Nzebi ti mbo lulenda. Mbo tulenda kwa mu lubundu kuna tate. Tuta wisana. Bu ma basambila futi babu nkete, hein? Ngeta. La propreté salu yena mu kimpeve. Tala kwena propre ko mu kimpeve. Mu tinsuni. Na mu kimpeve. Kwena ko kisalu. Mbazi ya bâ ya tsema, kati mpe dia bâ dia tsema. Wo kabâ mpe kabâ ka tsema, mu nkete salu kwena, ha? Ngeta. Kuntele bo nzebi mbo lulenda kwa. Sariseno muntu bansweki mpimpa yete mbazi, zabeno ka bo lusila te kuna samedi, kwaku, na kwaku nsuni ko kwa singana. Kwa tomo singana. Tele bo ndembo kantari, bwe nkasukulu. Echa. Mu nkembo kiese mayangi twiziri, tuti vutuka mu nkembo kiese mayangi tata. Matudukisi mu minwa mieto matengamane asunga kwa makondolo akulika matengamane, tata mu ta lomba sala biange. Buna mfumu, nge tula, monso na bionso. Mu ndunzi, kilunzi, e nitu mwana muntu muntu. Babingi tuyekole mpasi zeto na nkwamusono zeto kwa ngeye. Kâ mfumu mu ntangu yi nzena waku. Malanda ma ndebe ka mwe kuma mwana ndama ntekolo ka ntekolo mbembe. Tala na mu mene kwa, nga ba muso wuri mana tambula bi bakekolo lusakumunu mpe kwa tisulu. Kâ nsamu ko nge wena, ni nge tezaka makati ma bantu. Kâ tala nzaki ya basariri ka lolo ki kampika. Ka bitatu, biziri, mu yetela tiya mbongi. Bubele nge tata bakala na yaki yaki muna muntu muntu. Mia mona ni mona, mia kwa ni kwa mazaba ni zaba. Kanso kabele wakangama, mu bimbevo, mu mfite koso, mu nkaka, mu suka, nsoba bo. Tata bubeleke, ke kwa nge bakaba mu bawu. Ndunzi aku ya bumpungu ya bungunza ya sala mu bawu. Bilumbu bisiri ku mantwala tavuta bundana, tasongasana mamo ma bumpungu. Ku matolo tata wubele nga watulwengesa. Watuzibula mikayulu, mu mbikulu miamiansoni tubakula na mu tulwengelanga. Kututukiri ni kutusiri kosi tusiri mbozo lutama kwenda. Tia kabana te mu nsi eto ya Kongo dzunu sa bayenge kaba. Mama kuna babwaku. Kimpeve kieto na kinlongo kieto kananga makende ku mantwala. Bunsungu wabâ. Lutana kwenda mu nzila kulu na sinzila kansi. Bakota makumbi tina tininge. Dzunu yenge tulombele mu bifulu bieto na makanda meto. Muntu na bonsono. Mpimpa ya mbote tele bu tulombele kota yele bo ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukunziri. Tutondele. Abu. Ya. Tokona mu kesa mu yange, eh? Tutondele. Match nul. Muni wasala zanza mu fioti, fioti kwa kasadila go. Wuna kamani saro wa vutula matondo kwe tata Mampungu. Yaye matondo tondele. Yaye.